Late Pu Solet Touthang hi aumtalou Late Pu Jamsei Touthang le Pi Late Vahchalhing Touthang Laigil gal lah a atahpen ahin, date 2/11/1950 kum in ana peng in, chule tahsanpi lhinna date 24/12/1965 kum in Pastor Chunglen khut a baptize ana changin ahi. Chule sopi penpi numei thum anei in, amaho chu khatna Hoijaning, nina Thangning, thumna Lhingchin ahiuve. Ama hin chapa ni le chanu sagi anei in, khatna chu Seikholal Touthang, nina Lhingneithem Touthang, thumna Lhingneichong Touthang, lina Hoineilhing Touthang, ngana Thangboining Touthang, gupna Nemneilhing Touthang, sagina Lamneihoi Touthang, getna Seigomang Touthang, kona Vahneithem Touthang ahiuve. Pu Solet Touthang hin ama min lomin putupa li anei in ahi. Khatna Letkholen, nina Letmingun, thumna Letgogin, lina Letminlal ahiuve. Adam sungin houbung le department, department a houbung Head Deacon, Youth Department lamkai, Mission chule Men Department Chairman jong ajo chanin ana pui. Ahin tahsa damlouna asthma anei jeh in, dam ding ngaichan achesa date 4/6/2025 nin Senapati District Hospital a hospital ana jon in, phat sot tah kijen jou nung in, damdoh jou talou in, date 30/6/2025, 12:40 PM dong in, insung mi ngaichang le houbung mite dalhan, hingjing Pathen anga ana che tan ahi. jong um intin, ei helou jong um intin. Kei hi kahi a le tunia ei anaonu chu kahi. Jani in ahung lou. Chatna chun kapu hi in phone in napu hi ti ti na um e ti chu. Ahin sei in ka ngaito uva le insung mi ho jong chu ka lungthim lou jing in. Ahinla ka lunggel bang in ka hung doh thei lou hin ajeh chu. Chulanga hi keiho le ka u teni hi ka um u ahi. Ka naote ho chengse hi Lamka langa um. Achate ni hi khat khat amin alosah hon in khat hi ahile Vettougin ahin, chule khat hi Vetkholal ahi. Chate ni jong ahung jou man pon. Insung mite in ka ngailut nau le ka lungset nau, ka homtho nau vetsahna in, pon lhah pha khat cha hijongle kahin pu uvin, hiche chu ka ga pu nom jeh a ka hung hou ding ahin, chule achaina ka sei nom chu ka upa u jong hi hung nom mama jing ahin, ama tahsa dammo jeh chun ahung thei ta hih in, tu jingkah chun ka unu in pon khat in phot in, ahung thah peh jeng in, hiche chu toh kahin pu ahin, ka kipah lheh jeng in, alangkhat na ka gel a hile ka pu ngailutna jal a mi hijat jat alungdam sa uvin lim thei dinga i um jeh uvin phat pha eipeh uva le hinkho damna eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Tunia ka pu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Hichu tunia dinga keiho in thingkon langa um atute chengin ka hung houlim nau le, pon kahin puna ding hichan chu hitante. Ka kipah e. Tunia hung kikhom, akhu, akhua, sah le lhanga, thing le tanga khom, nu le pa te ho ahiuvin, chule nunao chapang te ahiuvin, chule khosunga ahin, chule jaring loma hung kalsonga, akhu akhua lamkai ahin, chule haosa upa ho ahin, amasan kajana salam kahin peuvin ahi. Tunin ka kipah e kati a le, alangkhat na itia, asopipa, aupa, ahilou le, thi a, ahile, aman ka kipah e ati ham ti hi, gel khat na ding chun, na lung u dong mei thei inte. Hitobanga nahon, natoh ding, natham ding ho, chule, ahilou le, lunggel jat chom chom, chena ding, vana ding ho, tamtah te ho hi, nahin suboi uva, nahin suhlhap uva, hilang kin a boitah, hahsatah a nahung kalson uva, hilai muna hi i sopipau, i chapau, i naopau, i pupau op thei a i hung kalson jeh uvin, nangho chunga kipa thu avelin kaseiyin, nangho jalin Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tunin ka sopite ho, ka ngaito a kahile, tunin ka u hi, aleiset hinkho hi, tuni hi, apena pena hi, kichai, tuni hi akichaina nikho ahitai. Hitia hi, mihem khat hi athi teng ahile, igel ahile, ei dinga jong, ahilou le, i u, i nao dinga jong, igel ahile, i lungthim a hi, imacha thusei lasah lunggel jong um theilou khop dingin kagel e. Tunia hi, kei jong kalunghem e. Ahilou ahile, lunggel jat chom chom kanei le. Ahinla imacha thusei lasah jong hi, imang ham, itah ham ti jong kihe theilou khop a hinkho kinei. Tunia keiman kahinkho ahilou le kalunggel ho hitabanga, amat jeng jung tabanga hi, nangho jong, eiho jong, ibonchauva nikhat nile, hitabanga hi, hinkho lunggel inei diu ahi ti hi katahsan. Hijeh hin, program chu aphat le, injo le, insung mite hon jong, alangkhat ka u te ho, ahilou le ka sopi te ho jong, aum lheh lheh nauvin, amahon jong, lunggel khat cheh jong chu sei cheh nauvin. Ahin mihem hinkho a ding hin, kangaito a kahile. Tuni in ka upa hi, leiset a hung pen nia kipatna hi, tuni chan geiya hi, ama kum 70, 80 sunga hi, ahinkho sunga hi, Christa dinga, ichan geiya, lhagao hinkho natoh dan, kalson dan ho hi, aboldoh, atohdoh dan ti hi, ken kalungthim a hin kangaitona a, apipen, amasapen ahi. Hiche kangaito a kahile, hinge, nang le kei in, insung min, ahilou le, u tu pa cha, leiset mihem ten, tunia eisopi pau hinkho, ahin man sunga hi, ama Christa ahuhhing pa, ama kom hi lhung thei dem, lhung thei lou dem, ti hi, tuna nang le kei in jong ihet thei u. Hitabang ahi jeh a hi, kangaito a kahile, kalungthim a hin, kinepna khat jong chu kanei nai. Ahinla, hiche a hin, ama hin, ahinkho, ahin manna sunga hin, kangaito a kahile. Jut lang hihen lang, men lang hihen lang, ahilou le, houbung lang hihen lang, ahoilai chu hijongle, portfolio, khat le ni neo neo, ahin tong e ti jong hi, lekha a kisu kihi louva, kei jong katahsa tah jong chu, kamu le jong um le hi. Ahinla hitabang lampi ho hi kangaito jeh a kahile, ama hi, ahinkho ahin pa kom vang hi, lhung ding ahi ti hi kei jong keima lunggel in kakigel, kangaito le hi. Ahinla hiche toh kilhon chun kasopite ho, mihem khat hi athi teng ahile, hitia hi lunggel, lunggel a hi mihem khat chu athi ahile, o, ama hi hitabang a thi ahin, ahilou ahile thi chu athi ta chu ne, ipi isei sei ding ham ti jong chu kium ding ahi. Ahinla tuni in kaseidoh nom, kageldoh nom pipen chu, malam hinkho a Pathen in nang le kei jong tunia ahung kikhom changse ho chu nikhat le ithi soh kei ding. Thi khatna a ithi soh kei ding. Thi nina pa a thutanna muna hi Pathen koma hi itobang prize, itobang ga, hamphatna, lhagao damtheina, phattheina chu, ikimu ding ham ti joh hi, ahung kikhom, mipite ho, u le nao, kasopi kasanggamte ho, hiche jong hi gel lou poimo e tia jong chomcha kahin sei nom in tin, hijongle, maban hinkho a jong, hitobang ho hi ilungthim uva, isopipa hi, Pathen lah thei dol tah a um theina dingin, ichan lhatnau hihen lang, ihon lhatnau hijongle, Pa henga ilungthim uva taopi ute, thumpi ute, geldoh ute ti hi, achaina toh kilhona kahin sei hin tin, seikhel ama le, eingaidam ding. Seikhel te ho ama le, ibonchauva dingin Pathen phatthei eiboh pi tahen, keima phat chan chu tante, ati. Amasapen pen, tunia kikhom nu le pa, u le nao, jit le vei a, kanu kapa ding dol, ka u kanao ding dol, nabonchauva, tulai toh le tham khoh lai tah a, insung kin le dong ho nei dalhah uva kapa, vuilemna kin lungdamsa, up thei a neihung peh jeh in nachung cheh uva kipa thu kasei in ahi. Kapa chanchin hi kei jong akoma amun a um behseh lou kahi in. Amasa in, phat masa in ana dammo in Senapati Hospital tu chung a thunai thum vei ahi. Hihi kana che jou ji poi in, video call ho kihou jin in, ana dam ding ahi e, kisong lal hih in, ti ho kana sei jin. Ama kahung jou lou ding ahi, hepa ti ho kasei jin. Gal lai tol lai hi in, chule vale nong sum hom them ahi tapoi. Kum lhun teng le natute ahi in, kaji hin kahung ding e ti ho kana sei. Aman jong hi nge, apo poi, kahethem mama e. Nahung louvin kalhase poi. Ahile, achea chun ani vei channa, adamdoi in lang ajon le kipa um kit. Tuchung ahung lut na hin. Ahile, in ho ji, in ho Mary te, an ti jin, an pha jin. Kanaopa hin hin seidoh ngam lou. Ahile, ken jong ka phone in, hepa, tuchung kahung jou kit lou ding ahi. Kasei ma bangin nang jong ana kijan damsel a nang Christmas teng le natu nasate toh kahung ding ahi ti kana sei chu, kahung teitei ding ahi kana ti. Henge, henge, apo poi. Adinmun hi akivet nai le, laljat le, laljat in um tai. Kum lhung dinga kamu tai. Mihem lunggel a chun lungneo um lheh jeng, kaumna mun chun kati along long jeng. Ahile, kaloipa in, kum lhun kingah jou taponte, hepa hi. Kapu hi, nache lou le, tuchung vang a, hahsa thim tai, ti phat kahung kalson nai le. Kahung nilhah in jong hin, kahung hi. Monday ni a chu kahung ahi. Chilang khat Tiger Road ho. Upu khat tuin lhoh lah le. Kihung thei kit tapoi, hiche vei tum kole na khun kahung kit tan ni, hita a kona khun ajing in, Tamei lang, khat lang, Tamenglong district a kona khun kahung uvin ahile. Vai kitah in, Kangpokpi hi jan pung 9 a kan phah hi. Ahile, Jalpai ding chu la, gari la um talou, gari kahol na kan pung makhai lang ding. Bolero khat kasei le. 2000 ati, 1500 ati. Ahipoi, kei jong emergency a damlou dal ding kahi. 1000 mi bou kape kati le ama hung nom ding hung thei. Amun kan hun a pung 10 makhai tan chan amit kang na le na lai. Vai chung kan phah a khu aboi e ati u hin. Ka lhun gei a na boi na lai hin. Lungkham lheh jeng ka lhun chun ka chanu le ka pot tu sia na ka nei hi. Ka papi ka lo, ka kou le, kahung lhung tai, kahung lhung tai kati le. Ama chun, o, ta in chomkhat jouvin pung khai, pung khat ho chun ahung lipdoh kit ngai le. Chua chun ahung lipdoh pa chu eimu tai. Kei jong ka kisutheng in, bu ka ne in chun, ajing in, kei jong ka houpi in, hepa, kati in, nei het nam kati ding kahi. Nasei ho, sa vop nga vop nati ho kan pu, nei het nam nani pa nei tai kati. Kahe ta, ka chanu, ka vetsah na chanu, kahe poi. Nang namu lou ding hi, gal lai a ding he kati. Ahile, o, o, ati. Tahsa lheh vava hi kahou ding ti hi. Hepa, vangsetna bang in hinkho sei thei hi poi. Kei jong jinga kathi mai thei, nang jong jinga nathi mai thei. Lungmonna nanei hinam kati. Boi, ni chong. Hichea chun kei kalung mong sel, lunggimpi hi kalung athei sel. Kichatna jong kanei poi, tina ahi. Ati, ahi, apha e, hepa. Pathen thu nangai ba ho, ngai ngai jing nang nalhahpi jing kati. Henge ati. Hiti chun insung thu le la ho, adamlou ve se, atute, achate ahung diu. Kum lhun a kahung diu ho jong kasei kit in. Nakijan damsel ding, nadam tin le ti jong kakile ding, kum lhun le kahung kit in, henge, henge. Hichea chomkhat seh kakihou hon chu hin ahile. Kei bazar a thil cho dinga kache u. Kin khat a kagache le kahung lhun a pat a kho ahet lou chu. Chea kakihou hon chu hin, kinunghou lou ahitai. Kavet le adinmun hi kapa hi, adammo na hi. Kahung lhun a nithat pa chu, anilhah a pat in ahin dan achom ding ahitan. Mi ni mi thum a kithong le kithat jo jong tapon. Kapotna lheh jeng. Tahsa dammo a, ahile, aning lai kit tala, lung theilou, tui don theilou, an ne theilou a um hile vang chun. Adammo jeh hi tia langkhat a kagel ding. Langkhat a kagel le ama dammo na hi ajat chom in ahung hung doh tan hi potna um lheh jeng. Hi kithi a kisin sin. Kapotna lheh jeng, kakap kap jeng. Kakivet le, bou jang na, bou la na talou, kihou la mi hou talou, o tho la, mi hou ve. Hepa, iti jongle, kho jong kithei tapon. Isei le mi akhasun, ahile tah le mi an, mi hi, nikhat ni ni chu hiti chun, eihin vet nom tapon, kei hin vet nom kit tapon. Eihin vet chu vet jong ei vet ngam lou ahi tai. Ipi dinga na cha khat ti hi a, ipi dinga ni vet ham, i vet ni ven. Kon a cha kichat ham nin ven, i kivet to di hi. Ka tia ka kivet to pi hon, ei ve ngam pon ei kichat. Bang la nge, ani nge jing nge. Ka pon na lheh jing hi chuai ka tia. A dammo na a, thi hi han nang hi le lam khat ano. Mihem chu Pathen na pi pan hi kho hi nga thi hi piang ka gel thei. Leiset mihem hi na ka gel lai la, a thi phat na thi poi jeng ka sei doh nom ti. Ka pa hi ka naote ho, ken ka jan jo poi. Mo ka sa lheh jeng ka nao mangcha hi. Lili hi, ka u hi, ka u teni ho hi. Abonchauva hung kitho uva hitai hi. Hospital a, ajun a, ahin kit pa. Ta chu, kha lampi a, dammo kipat na pat na hita, ahin boipi ho hi. Achung cheh uva kipa thu ka sei, ka kipa lheh jengin. Pathen in atoh phat man hon ka naopa phatthei boh in tin. Amalam hinkho a Pathen in mapui jing tan chu ka sei doh nom. Lungneo nan hi nang boi mangcha. Pathen in napa na le, napa na sinna, napa chunga sum le pai na sen ho. Nei na ngai ijat na kichai tin lungneo hi. Chunga Pathen in ajat som ajat jat na hin le thup ni pai. Nga le chun na nga dinga kipa na nui nui hi jing. Hichun nang koma ka sei nom hi. Tuni kong ka thang tom, ka ka nom hi. Paham anu apa thia ka nom lou, ahivang ka thia ka sosa nom lou, ka thang tom ahi. Ipa khat hi a, hitia, vet le lum ta thia. An ne thei lou, ti ton thei lou, hitai hi. Kile liu jing ahi. Ani ma thai kita kile liu jing. Ka jong lum thei lou. Hitai um jing. Lou chang hi thei lou, ti jong du cha don thei lou, hitai. Ka gel le, chuai ka pon a. Vana Pathen in ijakai. Mihem chung thu hin tan ding Pathen ahe ati ka mu, ka lung ale amun kit. Thilse kibol, thilpha kibol, mihem eima, eima kisan hi. Apha bol, apha kichang hi, ase bol, ase kichang hi. Tuni nikho a, ka pa chunga ka houlimna. Ni kin, ka pa hi. Phat chen ka vil jou poi, vailhahna ka nei nom e. He pa, phat lou chen kin ka hung vil jou poi. Ka ji ka cha toh ka hung jou poi. Khat khat chan ka sinna ahi. Na lunglhai louna a um a. Na lhasetna ka sei ta a ka bol doh na nei ngai ta mi. Tuni nikho a, na lungdam sunga ka hin thum. Keima phat ni chan tan te pe. Phat um le lai in. La sei, pa chunga i chan chan ni ka sei doh nom jeh a chu ka hung sei doh ahin. Amasa in tuni ka pa Solet lungdamsa kop thei dinga Pathen in nikho pha le phat pha eipeh jeh uvin Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chule angailu a hung kikhom jouse nachung cheh uva jong, achate khat hina in kipa thu kahin sei in. Mi tampi in tuni nikho a ihe ho in hilai a kahung dindoh hi, nana hetthem lou maithei u ahin, ka pa Solet hi ka hetkhel lou le, keiho insunga ka pate ho pu hi, sungkhat peng in kahe in. Hijeh chun keiho neo lai a pat a hi, keipa toh, adeh deh a ka pa Solet hi, golcha tabang, ucha a, aphat seh a, ni kihe jing khat chu kahiuvin. Hijeh chun keiho hi, pendol le umdol a, tulai khang a dinga khoikai insung kahiuvin. Khoikai insung lah hi, tunia hi ka pate ho mel jong kamu pon, chukit le, ka u te ho chu la gamvang la ahitai. Hijeh a chu, kahung dindoh ahi. Hijeh a chu ka pa Solet hi ka pan jong tumasanga chu na pa Solet hi chan apha hitam, adammo e tiuvin. Vil ding kati ahi ti chu ana sei ahinla, gal atol jeh hin lampi che le vale, Churachandpur a pat a lam hung kalson ding chu Ahahsat jeh a chu ama jong hung kalsong thei poi. Ahin hetman louvin, tunin eini dalha tauvin, igel a le achate hina chun, thom ho jong kasah in, kei dia jong hi nasatah a, tah khat chu kalungthim a kageldoh ahin, ajeh chu, chate lah chu anaipen a um kahin, kei hi. Kapan jong ana sei ji hi. Gavil jin ti chu asei in, ahinla, ipi ti sei dam, neocha cha, kisei mo ham, ipi ti ham khat na chu. Ichan gei a hi tuni kho a um ding jong kitahsan behseh lou tabang khat na khu. Adam lai in kana vil man pouvin. Hijeh a chu adehsetna, ilunggel anom poi, hijongle mihem chu athi ding cheh kihi in. Tuni kho a hi alung damsa, dapsa hijeng jongle kaseidoh nom chu, kapa in jong, tuni kho a hi nagolpa, nasopipa, kapa te ho, hilai mun a hin hung kalsong jou hijongle, lhasetna le, chukit le, lunghimona in, eini gelpeh hih uvin. Chukit le nacha keima tah in jong, aphat cha nadam lai a, vil dinga lom a kahung vil jou louna te ho jong, nei ngaidam uvin, ti chu kahin seidoh nom ahin, nang jong lom a pa kom najot ahitan, phat khat le nasopi chang ho jong, kahin jot thotho diu ahi jeh chun, damlai a bolkhel, chukit le thinlelna tampi ho jouse kingaidam tou te ti chu alung chunga ngaidamna kahin thum ahin, sei ding tampi um jongle thusim ho jong tampi jong chu um intin, kapa te, kapu te ho thusim ni um jongle, kei chapang kihi lai in, kisei khel jong tampi um ding ahi jeh in, ichan chu keima in kapa long chunga kahin seidoh nom, itahen sei khel sei vel ama le ngaidam um te. Tuni tua, kalsong ho, khosung mi hi, jong pa ma tu, nabonchauvin, isopipa ngaidam, jong kalsong ho, sei ngaidam. Nabonchauva chibai. Amasapen in, ja dinga nom tuni thempu, ni chalai panpi pau jana kahin tin, abana tolsung haosapa, Pu Ngam le committee ho, ngon kei mo kahin tin, amaho jal in Pathen kathangvah. Program chu pagat le, phan hi am chal chal chu khat tam chen sa hi. Hi phat, phat jouse chu an tim ti rin na. Tia chu cha lam pai pa hin, ila va hi koi tabang chang khat chang ni sei mo mo ti an la. Tia chu, kei jong chu chu tham cha khat kan ti kei hi. Tuichina an tu hi, thom na tuai thum tin dim chen ka le hi. Dan hi ka bini ka pu chu ka chin ka dam ka chun. Lo ka kipa ni. Kan ko te yung si, tuni chu yan hin ti chin na ma chi. Lo mai le, te la lo ho ti ho in. Na sopi ho khat na nga hin lo dan ho ni. Koi ham ka ti kan. Oh. A bon na mi ti sopi sopi chi na. Ti la na sopi le tu ham. Lai in, sopi khat. Am poi ti sei pha lo chu. Ka kipana sang jep, ka ti ka to mo. Chua chu Delhi ma mo si chu tong le nupi thum ta tong hi. Lai chang le kan phau khu na mo lam thi ta ko. Kei chu tong le, phai a pan a go ti a kan le ni sang chu. Ka ti le thim ke yin. Ai chu ti jep thei lang ko lo hin ka ki ko ko le ti jep thei ka lo hin chu. Ai, Pathen jal in ka hung kalsong in. Tuni ka sei nom pen chu. Adang hai poi. Mihem kiti hi abonna mi ta sang in hi. Hiche laiya ka sopi pau, i sopi pau. Koi kei jong le. Ahung sianna kipat na tuni chan geiya. Khosung veng sung dan sukhel lou hila. Abang loi kho cheng thei louva kidel loi um ahi na. Athi ni chan geiya, tolsung miten, hom tha tai vui hu ka ngaito le, ka kipah e. Khosung haosa upa chunga kakipah in, khomite chunga kakipah in, kasopipa chunga kakipah in kasei. Hichu khatna ding te. Tuni, thil khat kaseidoh nom khat chu, tuni, kei dingin kahung kalson le, aban ban kaseidoh ding. Kalungdam sa hi. Nengneikim ahin, Hoichong ahin, Themneo ahin, amaho chengse hung kajing hi jong. Amaho min jal in apan jong kikang jal pu, Pakai min kapan. Amen. Natute chunga kasei. Kei jong damlou kita in. Dilip te mang kiti sopite ho. Thil nom kasei. Pon khat choi ding jong, bong kei ni lum na bong bong he lu kei. Kihing kitha tu. U le nao jong, ko hing be jong kil thei le. Ka um mo ya su. Ka kingaito to le ka lung hi, kei jong hin na nei sa ka ni mi sen. Kan na san khat chun, in ti pu bo ma ka ni le ka ma le le. Kum 30, kum 40 pha le se le imacha keu le. Lou pon kiti kithei lou ahi. Thing thing a se ding. Laiya, so dang min ka hin pu ka su. Kei hi vai a kunin, phai le bol in thing le thu ti ka lou jong. Ama vang, hiche laiya ken thei ta, si su tam sa chu. In ti pu ko ma ko ni, in ti nu ko ma, sa ko min. Na lei ni piu kati, kelang lu ko. Hiche va khu sun le na sama kiti ngaito a. Chana. Ipi kiti le khu kinung lo ham ti sese ka lungthim a kati. Hia chu, hi le ve ya u na ko u thei lou. Kita chu hin ko ka man he. Hichun tuni sumite ho koma kasei nom ko ta. Kei hinkho chu hichu he ti chu nahon. Ni hetpi lou va hile, i lou de ya chu na. Kei hinkho chu ti chin kahin. Dilip Central a um kahin. Ka hinkho hichan geiya genthei kahin, keiya chu tua hi, phone nung lut ding hi, itile kilut thei dem ti hi program sese ka hun jeh ahi, Kangpokpi lang chepi thei lou, chaten jong eihouse in, ti china na nung chia nang thi le na kilon lou ti jong warning bol. Ahivangin, Pathen in eihou nau, hilai chu ka da na, chu um kahi, tunia jong, ka loinu toh hung thei kahin, amaho kho langa che uvin kei ka changseh um kahi, hia chu tunia hi, tunia i dalha pau hi keiho dinga hi, sumil thei lou thil khat ahi. Ti hi, ahin hon jong nahet diu ahi. Agoma kasei nom pen tah chu, tuni hi, chate ho mun chom chom a um jongle. Ka u, ka u Sol le tuni ama. Nahenga nalungdam sa jongle avel a kasei kit u ahi. Tuni hin natute, Nengneikim ahin, Hoichong hin, Themneo ahin, alhing vang athi tai. Amaho changseh nalungpom hijongle, apa neo kei kahung in, amaho jal in nang kahung um in, natute chunga sasa hin ti avel a Jesu mina kaphon nom ahi. Hichu hin tin ipi le thu tampi kasei nom pon. Hiche kin a hi tuna kei jong kahung lhah thei jin Pathen kathangvah e. Hichun koi chom hi pouvin, ka umna chu themkhat kan lusauna chu ti sena um kahi, hiti kati kasei nom. Pa Pathen thangvahna sangpen. Sung mi chun eihet lou tan, in le panga u le nao hon eihet lou ding ahi. Tunia laiya, lhah doh ding pau, anao, aneo pen kahi. Ka u chunga houlim thei a ka um jeh in, avel vel in Pathen thangvahna kahin pe in, chuteng le tunia, in thempu a eipanpi diu, chule haosa upa, ja um tah, hou lhasa ho jouse, pi le pu te ho, nabonchauvin, ka jana salam kahin peuvin, teng le keng le kanga u le nao hung ho jouse jong, ngailutna sangpen nachung uva kahin phongin ahi. Keiho ucha hi mi li kahi uvin. Ka u hi atah pen ahin, ama noiya nu hi ajah a hung houlim masapen, amounu, mounu chu ahin, Lamka langa um ahin, achate langa hi um a, ama langa um jeh a hung theilou hitan, teh jong ateh tan, alhasam tan. Ahile, amilainu hi ahile, ama jong ache masa tan. Tua hi, kei le ka u anoiya nu bou hi ka um ahitan. Kagel a kahile, mi lhasam te, chihna thepna jong neilou te, ahilouleh pengdol a jong, a mihing a jong hi mi lhasam tah te kahi in. Ka u jong hi achang le le a peng ahi in. Ama a kon jong hin alaigil uva hi thum ahi in, ahinla khat hi alen pen pa hi ana lhasam kit tan. Hiche kholui ichen lai u hi. Abana pa hi ahile, gamvang lah tah in aum kit in, tuni in jong apa long chunga adingdoh thei kit tapon. Ahile, ana, aneo pen, Seiyumang le a u te ho in, apa hi kum sot tah, kum 10 langpi hi ahin sisah uva, na atoh uva, hitia hi atoh uva hi, apa hi ahin jan uva, neh le chah, sil le chen toh, lou le ai toh, lou in a jong, imacha na hi apui u ahi in, ahinla. Ama in tuni in mihem hinkho hi Pathen phatep dungjuiyin akhongai theilou ahitan. Hiche sunga hin kangaito ahile, kei jong lhahsamna lentah kanei jin, tuchung dehdeh hin. Hapta masa langa chu che dinga kana kigo lhon le, insunga kachate kamoute hi damlouna hiti hin kakimatchat jing uvin ahile, kana che thei lhon pon. Jan hima min kache uva ahile, kihoupi thei jong ahitapon. Kagel ahile, nommo kasah lheh jeng, kakiphalam lheh jeng ahi. Ahinla, hiche apohdoh masang u chun nilhah khat hi, kholai leng hi akihoulim uvin. Neh le sat chunga, lhaset muiset ahilouleh, kijan dan ho a, imacha nabol lou ding ahi o ti ho kasei in ahile, ipi kalhasetpi ding ham, kalhasetna ding imacha umpoi ati. Ahitin hiche chunga hin, kanaote chunga hin, kakipana len mong mong in ahi. Koimacha ti ding aumpouvin, abonchau hin, apa hi, anu apa hi angailu soh kei uvin, agunchu uvin. Athi athang ahin, ahilouleh ajun a-eh, ipi hile, lhasetna bihel in, athin soh kei uvin ahin. Kanaote chunga hin, kipa thu kasei in, a upa uvin vang, ajan kha koi, gamvang lah a aum jeh in, ahinla insunga hin, ama jan di mong mong ti jong aumpon, inu ipa hi ajan pha pen pen chu hung vangpha-chungnung ihiuve ti kaseidoh nom in ahi. Seihoma jong lungneo in, kachangseh in kaume tin jong gel in boi. Nadam ma hile Pathen in nanu napa nangailut, ngailu tah a, komtho tah a nasan, najen nasisah nau ahi. Cha le nao a kon in jong vang le ham napen tin, inchen khosah a jong vang le ham nape ding ahi ti. Nangho jouse chunga kakipana kahin phondoh a, nagunchuna ho, mipi ho jouse anga jong kahin phondoh ahi tin. Kasei khel, kasei dinga kilom tah jong kakisei thei pon. Kaseina ho hitan sei tin, sei kilom jong le ngaidam tau. Kipa umin, jil le vei a, pi le pu, chule nu le pa, u le nao. Tunia kapa uvin, kapa len uvin, eidalhahna chung uva ngailu tah a hung kalsonpi jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei in ahi. Chapang pen kahin, ka insung uva hin, kapa thina chunga hin, kanaopan chang khat beh nasei lou le, kalhasa ding tile sei ding jong kahepon. Ajeh chu, adammo hospital a um laitah in jong, sopi le pa hina chun vin jong jong kinei pon. Agenthei u le ahahsat nau le akah nau jong, lunghempina le lungmonna jong imacha kibol thei pon. Tunia hi ipi kasei ding ham, kei a dingin sei ding um tapoi ti chu keima lungthim a kagel lhah pen chu ahi. Hijeh chun kapate ho jong atamjo damna lai uvin, kapa jeh a chu houlim in kati le, Keiho insung hi vangset umtah in, kapa te ho hin seimo, gammol te ahiuvin. Chule, Mangboi in jong, ka u ten, ka lunggim pet le, ka lhalun pet le, ka hahsat pet in, ei dallut thei pouve, ei panpi thei pouve ti hi, na gel a le, na lainat, na thei khat ahi. Ajeh chu um ahi. Ajeh chu ipa teu hin, mun chom gam chom cheh in, i thethang uvin, amaho jong kithethang uvin. I umna cheh uva, genthei hahsat, hahsa tah in cheng sum le pai hol ngen khi jeh hin, i kivilto jou pouvin, chule i chennau, mite het dingin jong, i lungthim uva kingailutna i nei pau hi mi mudoh thei in jong aum pon. Jeh in kei jong ka lainat jin, chule ka lung athum hao jin. Tunung sang hin ipa teu hi mun khat beh a kikim kei in kitup kei chan kiviltona nom in ana cheng khom u le. Agenthei, ahahsa penpen chu themkhat beh lungmonna anei ding ahi. Jeh hin Mangboi in jong, ka naopan jong, hepa thina chunga hin, ka chunga, ka chung uva, na pate chung uva, keiho chunga, na lainat ding, na lhaset ding hi ka mu e. Tunia thi nia ka hung uva, houlim ka bol uva, ka hung pan diu hi, ka jah a chan, nom jong ka sa pon. Ajeh chu ipa hi vang chun, athi vang chun, hung a hung vui ding chu ka gel a le, nom mo ka sa. Ajeh chun Mangboi a ding in, ka sopi ngailu poi tia na gel a le, na gel thei hin. Insung chi doh lou, hin doh lou hi, phatah kei chan, gel kit un lang. Tua pat na eiho khang beh a hi, kingailutna hi mite mudoh thei a vang hi, i sung ding hi ka ti nom pen ahi. Hichun, tamtah sei pong ka ti. Imacha jong ka pang jou pon, imacha jong bol thei jong ka nei pon. I chennauva, haosa upa, khosung mi, houbung mi, ngailu suh kei uvin, i khohsah suh kei uvin, i hepi suh kei uvin. Avel in jong hiche kho le venga haosa upa, houbung lamkai, ka houlimna phat achai toh kilhon in, amaho chung cheh a hin kipa thu ka sei in, pah jong ka kipah in, Pathen in phatthei boh tauhen ti chu ka sei nom e. Vangset umtah in achesa jan hi June tarik 30 in, khomtho umtah le i umtah Pastor le ni eina dalha uvin, hijongle tuni nikho a ahing nalai cheng ho Pathen in damna hinkho eipeh uva, tu phat tah a ama vui limna ding kin gon ho, a program ho pan thei ta dinga um thei jeh uvin, hitobang i diuva phat pha le phat hoi ho, nikho pha ho eipe jing nalai u i Pau Pathen ahi jeh in, amasapen pen in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule phat bih khatna ana houlim ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin seijin, nangho jal in jong Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule tunia ja dinga lom Minister pa, Gambih Pastor pu ahin, chule Gambih number 2 Pastor Helal ahin, Central Pastor Molkon Bazar Pastor pa ahin, chule khosung haosa ho ahiuvin, jet le vei a hung kalsong haosa ho ahiuvin, sopi u le nao ho ahiuvin, chule Gambih lamkai ho ahiuvin, tuni nikho hi nangho jouse jal a hi, hiche ngailut umtah i Pau vui limna kin ho hi inei thei diu ahi jeh in, nangho jouse chunga kipa thu kahin seijin, nangho jal in jong Pathen thangvahna kahin pen ahi. Keima in i kimanchahna diu, anei loi, anei lou loi um diu ahin, hin simdoh inge kating. Late Pu Solet Touthang lungdamsa vui limna kin gon. Date 1 lha 7, 2025, Tuesday. Time chu le 12 PM. Minister, Pastor Thangminlal Haokip, Gambih Pastor, KBC number 3. Vaihom chai le local head deacon keima kahung hitan. Phat patna taona, Pastor Helal Haokip, KBC Gambih number 2, aman phat patna taona eina neipeh uvin tin. Ei ngailu ka Pa hingjing Pathen, tuni nikho pel theilou mihem ka chung uva lhung ding, ka pu ka pau chunga lhung ahi tah toh kilhonin, akimanchahna ding ho, aphat aphat a, achai kahsea nangma lampi le nangma hung kigomsah in, i Pu Jesu Christa mina in kahung tao ahi. Amen. Pastor le pute phat ana pe masa u hitin, aban le chate pute houlim nom amai le ama phat sung, ama hung kichai chai le, in lo pai pai ding in jong hetsahna kanei uvin ahi. Tun pute phat ana pe u hite. Tuni nikho a Upa Solet ei dalhah nau chunga, aman ei dalhah nau, adam nalai cheng, ama kin le donga pasal a thum dinga Pathen in nikho pha, phat pha, phat pha, Pathen kathangvah e. Aban kit in, tuni nikho a, hiche lai kin a, kin thingkho a ei panpi. Kin thingkho hin, conduct bolpa hin, chule jit le ding a haosa upa, chule hou lamkai ho, chule veng sung, khosung a haosa ho hin. Nangho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phong kit e. Aban kit in tuni nikho a jit le vei a hung kalsong ho jouse, u le nao, nu le pa, pi le pu, hiche lai mun a insung mi ngailut le jal a hung ho jouse chunga jong kakipana kahin phong kit e. Kei hi kahile, kamin hi Solun ahi. Kachenna mun hi Saikul Bazar a um kahin. Mi akimkhat chun la neihet diu ahin, akimkhat chun neihet lou maithei ahi. Tunia Solet hi kaniu Lhingjaneng, Vahjalhing, ama chapa ahi. Kani mong mong cha ahi jeh a chu tunia hi ama kin chunga houlim a hung kahin. Adih tah sei dinga chu ama hi kei khai ding mong mong chu ahipoi sakeng chu. Ama hi ga kisei be kit le, akhai ding chu ahile, kasopiu. Kasopiu Houlet in akhai. Ahin, kapu teu, kiti le, kapu teu hi, pasal sagi te hi. Pasal sagi te lah a chu Ngulkhuan te chilhah hi. Ngulkhuan hi Houlet hi. Houlet na kona chu ban ban a hung. Iti chu. Houlet in chapa khat jong ahingin. Ama chu kol langa um in. Kul le la bui jin, gambang la ahi jin, akikijam athi ta. Ahi chu laiya um nai pen pen, apute lah a, keipu hi alen pen ahi. Hiche a chu kei kahung kalson ahin. Tute ho chunga kakiphatlamna themkhat kahin seinom in, ama hi adammo jingin, kaja jingin, ahinla ama kijan ding, lou le ai chonna ding imacha kabol jou pon. Hiti jeh chun tute hon jong, pute ho koma, pute hon, pute ho koma ngaidam, kalhimdan nau ngaidam kahin thum e. Tuni nikho a, pute khat hina jal a, sakeng hung kikhai hi, ipu ipau teu chondan dungjuia chu, pute hon sakeng khai hi angaina ahi, chondan ahi. Nei jou ding kati bol jou le, tunia hi vohcha kahin pu uva, vohcha katha diu ahi. Ajeh chu, kaniu chala ahi, ama seh seh alhumpi ahi ta, ama achaina ahi. Ga kisei sao le, tutoh tina jong ahi thei na. Ahinla tunin, insung mi ho chun kagel un. Hiche khonung le bol dinga mo um ngai jong kibol nante pu tiri. Ama hi hitin bol u te tin. Keiso ho, ani chi ko tin. Mong a lhap cha jong le tin. A keng kong khai in. Ama hi adammona thu jong akijan. Ama hi vuimona ding imacha umpoi. Ama chunga hin kihon complain imacha kabol poi. Damsel a vui te hi ti chu mipi ho koma kahin sei u ahi. Themcha khat gasei be kit leng. Tukum chun March ham April ham lha chun kahin kijat u. Kaninu hi, anu hi, sa jong kitha lou lai, man jong kikhum lou lai ahi. Hiti jeh chun, ama hin kum khat ni ana sei khai. Kapute mong mong kiti la la, agam vang lhatan. Keupi pha hi tapon. Ahilai a anai dung bela nu ana hiuvin, nu ho koma bol nge ana ti khai. Ahile insunga hin, ana kihou uvin. Hiche pet tah chun insung genthei jeh chun ana bol jou tapon. Hiti chun ana um in. Ahile, adammona thu ho jong kaja jiuvin, nommo kasa lheh jeng in. Kachanga bol ding kati le la kajou pon. Hiti phat chun naote ho jouse kakou khom in. Oi, hitobang thil um tai. Hiche hi ibol lou uva khu ahi, kana ti. Hiche phat chun naote ho jouse jong chu, henge, bol ding a lou chu, bol ding ahi, ana ti. Hichun akin chu kana bol u. Lhasam tah le lhinglel tah hijongle, mon momo chun ana kibol in. Ahin, ama chu phatecha kihoupi thei ahi jeh chun, kadong, he o, thil kibol ho hi nalunglhai nam, nalunglhai lou nam ma le sei jin. Koi chung koi pai um pouve, sei in, nalung nop mo nam le sei in, kati le, imacha kalung nop mo nam poi. Adamsel jeng in, nathilbol akhoi lheh jeng in, kakipah lheh jeng in, ati. Anu kin jouse jong kasutheng in. Chule, ama chan gei achate, katute ho chan gei a chu laopuina kin gei jong chu kana chai u. Hichan gei a chun kana bol un. Taona jong phatecha kamanpi u. Dammo henlang hahsa lheh jong ti lunggel a chu tukum beh kum hung tei ding kit ti chu kakinepna chu ahi. Ahinla mihem kinepna chu Pathen thutep toh kitoh lou ahi. Eiman ja kigel jongle Pathen pha asah lou, achuti ding chu ahi. Hiti chun kana kimangcha uvin. Ama jong, kin le dong ho jouse achai lhah nunga hi, tunin in dalha tauve. Ama jong lungmong intin, lhamong inte ti chu kakinepna ahi. Achu themcha khat houlimna kahin bol ahin, pute hin adol a sakeng kahin khai ahin, ama hi akivuimona ding imacha umpon, dammo a thi ahin, Pathen in ahinkho alah ahin, damsel in, mipi jouse le Pathen anga kahin sei u ahi, ti chu chaina pen a kahin sei ahi, seikhel um a le Pathen in kingaidam ute. Kei hi kahile, kamin hi Ngamkhodun Touthang, Kengmulin a kana chen u ahin, tun Saikul a kaum tan, kapa chu Thulet Touthang, Thulet chapa tahpen chu kahin. Ahile, kani, Nem, kani Kimnem, tengle kani Phahat, tengle kani Hulanga Jineinu, Hoilam, tia khat chu Jordan phai um in min kahe tapon. Chin, Hatlhi, kani Hatlhi. Nite hi li ahi. Chomcha gasei sao in, amasa chu kasei masang chun. Tunia thina chungchang thu jong le, kagang pau, keiho dang kagang ahitai. Kani loipa, ulang thina chungchang thu a, ulang a sopi sa nga um, khosung mi tang, koi jong le, ngal chang khop khom uva, i up them jeh uvin, hitobang. Hung kalson jouse, sopi u nao ho chunga kipa thu kaseiyin, Pathen kathangvah nau jal in. Tunia kin thempu hin, khosung lensung haosa upa, houin lamkai ho, jouse chunga jana kapen. Tengle, tunia keima hi, kei khel a chu houlim thei chu aumin, kasopipa, Thongam hin ama hi lam kalang a cheng ta. Thojang, houlim thei hin ki, buhsi kavin, houlim thei pung kating, sei ding le nangin sei tan, tia keima chu hin ngansi. Keiho hi ahile, abul lang a che lang, ka pau kei pu hi Limngam ahi. Abana ka nite a pu hi Ngamkhoson ahi. Limngam le Ngamkhoson chu ucha ahi. Ngamkhoson chu ahin chu ka nite ho. Tua kan si ka ni Phahat, ka ni Kimholoi, te, Pailam Holoi, ni dang dang ho hi. Ka pu neopa chate hi, te mola. A upau chu Thongam hin Lamka a cheng. Abana hi Thojang, Thonglet, Dongmang tin Lamka a um soh kei bou. Hilang a um hi Thojang toh bou hi. Ti hi Limpau. Limngam tupa, Limngam Ngamkholun, Limngam chapa chu Thonglet toh Thokholun ahi. Hitia chu tel tua chu insung um lou, gasei hin tin. Tuna khom kalson le, ka ni jal a. Insung le insung kicheng kiti in, asei ha te tin. Pasal pang kan sung u, keiho kai lhang ma ma. Keiho Kolkim insung ma ma. Ani mei jong, Kolkim insung ma ma. Tu thang chi chi cheng ya chu. Oi chu jong le, ading thei sei thei chi chu kihi nei. Jong le, khi khi kha kha hung teng chu le. Asei masapa, naopa chu. Ka ninu, Vahjahing, lamdol a chu, ama chan dol chan si hin kin tunia hi, ka ninu, Kikim, loipa, Gangpa, hin dol a chu, ka hu chu ku ni ni. La le tu ji le, tam do hi, morning chela chu, kija tu ji, kilen tu ji, ka Gangpa hung jing, ka ni Gang jing, kimu tu ji. A Gangpa hi mi phat a ahi. Ka kin a phat si chu tampi si mana a chiang khompi non ni ha chu keu hin kusung ni. Ama chu ti ta a sin mo um be si ni a pun tin mi ti ta mi pha mi pon pha chu hi. A phat ne he le ama hin insung a ngailun ko e ngailun. Tin ka mi la ka hi. Hung siu in hol pa ji. Ila hung tete ba, hung kulai lang ji. Ala cycle a kim ha le, tam lo phai kim le, ji ni nunga jong kai phai lang kim le. Kihet tu ni, ani bang jam, ani bang jam le. Ani hin cha ku ku ni ke he gam ta ku. Tu ni cha, tu ni cha lang pi ni cha pa, ni lang ni kim le. So hi ku te ha khat chang kim le he gam tu ki. Amo ni hi kim ke he. Kong hi lhasam na in takhat kahi u, ka sei ka u. Tin, ini te ho, ini te ho la na hoi la ki ba den, ko la ko kan ti he cha te te ho le an tin chan ki bol pon. Lhasam len ta ku te pha, sai na ku kan e ve. Ku te ho, kan e ne hin, ku ton ni ve. I het tin ve. Kan hung pau, tin tu chung dammo visi jong hin, ka hepa pon hi ti ka sei chu. Ti chu eimi bou hi. Ini te umna, tute kihol le khe ti. A kihol lou jeh a chu, a kikhet lou jeh a chu, an dammo kihe kha lou. Tuin ka bu ka thi, ti chu ka he ja pa chu. Ka hung ahi. Chong hi, gel lou chu, nom mo sa ding hin, ka ni hin, ka pu thon ni. Khe tin, lai ka mo chu. Mo chun, hilai kom ve kai ti ka dam ka kai ti ti a sei nom lou ding ve. Tute koma, boina tam sei ngam le um lou ti chu hin hiong le. Mo kiphal nom hin tin tute hi. Imacha ka he pon ti, i hesah pon. Ka tute hin, ka ni hin, koi ni hin, Pathen bel u tin, Pathen lamsang u tin, Pathen tin kon man ding hi tute ti hi, tuna na pu hin na dola. Chang khat chang ni, ga holim hin tin, ipi, sigil sigil ngai ding u tin, insung Pathen phatthei boh hen ti chu, ga sei to ni kipah e. Tun i program a ban chan ken. Tun insung mite phat, insung mite a ban ban in hung kilha tauve. Tun insung mite phat pe tau te. Jan mong dia jong ei um lou ta. Ka insunga hin ahung chu in, kidei hih jongle Pathen in ateppi phat nikho chu ahin. Kei hi kamin Seibomang ahin, achate lah a ani channa pasal a dinga kahin. Ka u alenpen pa hi ama hi ahung jou tapon, ahandle jou tapon, hahsatna boina tamtah anei jeh chun. Hiche thu chu kasei nom hilouvin, Kapa chungchang themkhat kasei nom in, ama hi akum jong hi, hi vanai le Pathen in ahinna thu a, ateppi phat nikho chu alhing mong mong ahitai. Ka in mama jingin, mihem khat hina jal in, acha khat hina jal chun. Tuchung kapui chu hitia inlam kile dinga jong, janmang dia jong kamat lou ahin. Ahivangin, kilaina lheh henlang, kingai lheh jongle, Pathen in aphalam joh a agon ahi ti chun, kakilhamon jingin. Kikilhamon, mihem hina chun kikilhamon te hijongle, Pathen in phat chu ahin tol ahi. Pathen in mihem hi bat khat seh anei in aleiset kho sunga hi. Tuni nikho hin, ama hin, bat khat seh anei hin, hiche bat khat nei chu tuni nikho a hi, kisah doh ahitai ti chu. Acha khat hina jal a chu ka phondoh pi ahin. Pathen lungset in khochen dol, vengchen dol in, kho kahin hel a pat hin. Khotol sunga jong, dan palkeh insung jong kahi pouvin, hichea jong Pathen kathangvah in ahi. Chule houbung sung jenga jong, dan pama, mi, houbung mi, khosung mi, deilou lam tah a vetthehna in jong houbung sunga jong akium pon. Hiti ho jouse jal hin Pathen kathangvah in, athahat lai adam lai a, akhandon lai a kona Pathen a ana kipe ga ho ahi ti, tuni nikhon kaseidoh nom in. Nalungdong diu ahin, tuni nikho a hi, ipi a chate kikim jou lou ham, numei ho kikim jou lou ham, ilungdon diu ahin. Ka u te hi Delhi a athum uva um ahin, kahildoh in. Flight ticket ni kah uvin tuni nikho a hi um ahin. Tuni nikho a hi, kapa hi, kapau hi. Akikoidoh ahi hinlah, tiu jong la khoh poi. Mihem kiti hi, thi nikho hi. Leiset a dinga, sopi u le nao akitoh lou te jong, kitohna nikho ding ahi, kikimna ding nikho ahi. Akikim pouve tin nei la hih uvin lang. Hichan gei ding dinga jong katahsan lou ahi, tia chu thu kima hetsah lou ahi. Adeh in, ama hi, asthma nat hi, aman adei jeh a jong akilamdoh thu ahipoi. Neocha cha, chapang cha cha kahi lai uva hi, neh le chah hahna hi chu phat lai chun. School jong ana kai jou lou ahin. An ngol bu ngol lou ahi tia chu, thingthal ho ahilou le. Leikhu a ho an hol a. Keiho hi, hichan chan hi ni va. Hiche ho ana toh jal a chu, asthma hi ana nei kha ahin. Tunin khun ka puna in, ken jong, jan thei toh so in. Ka chang kahi jing vangin, henge pasal hi ni ola chu, insunga ucha pasal ni kihi in. I pa chu eikom um ahi jeh a chu, eikhut a kingam jing ahi. Kei sese kiti le, henge, custom dol a chu pasal chun ima jouse handle abol ahi in. Ka jet ka vei a, ei kithopi ka u te ahi in, taona a, eihin geldoh ka pa te ho ahi in. Amaho chung cheh a kipa thu kahin sei ahi. Ipi jeh a kipa thu kasei ham, ka pa thi jeh a kipa thu kasei ahipoi. Hichan gei a, amaho jal a hi, tuni nikho a hi, ka pa leiset kholjin a nikho, chan gei a tuni nikho um thei ahi tin kasei nom in. Langkhat a iga gel le, ka jong ka kap nom in. Mihem khat hi a, apa thi a pra kap lou ham, ti ding ahi. Chimset na kahung kap ahi tai. Akichim jou pon, ahivang a. Ei lom lom ga kap kit ding chu. Val thang hoi kasa in, ka lungthim in ka lhiso in. Hospital ka um sung jing uva jong chun, jan seh le hin kei hi, atoupi ahi. Athoh dan a, alal dan a chu ka vet le ka lhiso ahi. Guhthim a ka che doh a. Step kal lui lang a, um hai lang pi pi ka lhiso ji ahi. Hiti a chu. Taona ka manpi in. Ama hi. Ahung Pha boina hi gal ahung kipat kum a pat a chu anatna hin atan toh lha hi. Hospital kimat chan kapui jin, Senapati District Hospital thum vei kapui in. Akhat vei chan in jong damsel in kahung kile jou uvin. Ani vei channa in jong damsel in kahung kile uvin. Athum vei channa hin damsel a hung kile dinga kikalsong ahin. Ka umnau jong khat thing mei mei ahi. Ka lhunau hapta ni sung vang chu houpi thei ahi. Alal lheh jing vang chun phatah a kihoulimpi thei ahi. Hapta thum ahung lhung a kon chun hapta masa Thangcha nilhah chun jan ka toupi hin in lang hi chutau te tia kei koma hin thum ve asei. Hilai a kal khat jong song jou lou. Iti in la ka podoh ding ham. Dama doctor pan, ol a nahung phat ding ahi, ti tahsan in, in la damsel a kile diu ahi, ti chu ka lhamon ahi. Ajing in, in langa um ho, ka nu ho ahin, ka tunu, ka nao ka kou ahin. Hichu insung mi kimsel a imu nau achaina jong ahitan. Aning thouka ni nilhah a pat chun ahin dan hi sei dinga jong kilom lou, chon dan ahung hitan. Leiset mihem hina a chu ipa mel ahi lai. Idap jong idam lou ahi. Ka puna lhi, ka lhi sopi pi jing. Ahivang alou thei lou ahi. Hiche nilhah chun taona li vei ka mong in, ali vei channa a chun aman kho ahe tapon, houpi thei jong ahi tapon. I houpi jong le imacha sei thei tapoi. Ahivang ka manpi khat chu, ka lungthim a hung kilang khat chu, Pathen in mihem hi atahsa sunga lhagao phalou ahilou le thilha sanga lut thei dinga Bible a jong um ahi. Hiche a ka ga mudoh chu Lot hinkho thusim khu ka lungthim a hung kilang in. Abraham in Pathen koma ipi ana thum peh em tile, atahsa hi na deidei lou in, ahilou ham khat le, atahsa hi lhagao phalou chun, thilha vop chun, adeidei lou toh jongle, alhagao hinkho vang hi Pathen koma hi athum doh kha sah pi dan, ti chu ka lungthim a hung kilang ten lou ti chun, ka taopi. Alhagao hinkho hi lungmong a, Pathen koma um ding hi achan ka deipi pen chu ahi. Tuni nikho hin, Sahlal lhanga u le nao ahin, pi le pu, ti le khang, i ngailu soh kei uvin. Tuni nikho hi kapa dinga aloupi nikho, leiset a kholjin nikho achai ni ahitai. Mi lah a thusei thei, thusei thei jong kahi poi. Alou thei lou a, upa la um talou. Ama beh chun le chun dingdoh le chun kei chu ka dinda jing thei ahin. Alou thei lou a chu hung dingdoh jing ahin. Hitobang a hi kahoulim ding nikho jong um lou ding ahitai. Hijeh chun kapa jong kho ahet lai chun hiti hin kahin donbut in. He pa, nachate chunga hi lhaset muisetna, lunglhai louna nanei em tile, aham thei lou nang sang tin. Hiche a chun kalung among sel in, tun vang kapa hi thi hen tia kadei na jong ahipon, boina toh ta jongle kacha chunga lungdam e, akisah dan a lungthei ti chu kakimu cheh ahi. Henge, apuna in, kalungthim a hin kathi soh in, ahivang tah in kasoh lou pon. Athi chu athi ahitai. Leiset chunga chapa tamtah, apa kivui man louva khamna thei ni a, hanmol jun masa tam ahi. Tuni nikho a hi kapa lungdamsa, damsel a kakivui thei hi. Langkhat in kagel le kakipah in, mi in kagel le vang kathoh jou pon, kalai jong ana in. Ipa khat bei nikho a, ahilou le mihem khat in jal a, ilaijon khat, inu ipa khat ahung boi le, ahung bei le, athoh dan hi tuni nikho hin kahe chen in. Masang chun thini man in kakalsong jing in, alhiso akao kavet teng le hin, akom uva katou jou ji pon, kalhisoh ji. Mihem hina kalungneo jin, kalhisohpi jin. Tuni nikho hin, lunglen tah a hinkho a um ding kati ahi, kabenu le kabepan khat ani tilkhou in, amani eitilkhou jal a, tuni nikho a hin lhisoh lou kahi, chu kaseidoh nom ahi. Kapa kalungset lou jeh a, kalungset lou jeh a, kalhisoh lou jeh hilouvin, kalungset ahi, ahivangin, janlhah jong sottah kakap chimset ahin. Tuni nikho a nangho maiya kah a thusei mo sangin, janlhah chu lungna chimset in kakap tin, kahohda in. Lungna chimset in kakap in. Apul kadouvin, kalainatpi in. Kit lheh jongle, Pathen in ama hi tuni nikho a hi alenggam a um dinga kikou ahitan. Kaga seisao be nom chu ama hi Pa Singho damlai chun ahinkho hi kana dongin. Agolhen lai hin, Khanglai chairman hi kum 8 ana pon, ahinkho thusim a chu, chang den in, sun tauvin. Hiti chun chuche lai chun preaching a hin, ana kalsong jing. Tua kapa ho chun, Saikul a cheng ama toh hin, hitia ana kalsong jing ahi. Alhangpi khat kahet ahin. Kasei tapong kati. Ajou lam teng kapate hon jong hin sei kit nau lang tin. Achaina kipa thu kasei nom chu, jani khu in hospital mun a akiboi lha jingin. Pung 12 minute 40 vel hin. Abei hin minute 40 masanga hi bei ahitai. Ahivang ken kaga sui. ICU kan mana kakikhel han pat ta chu 12:40 PM ahi. Hiche a chu kan ajing a. Amasapen tah a kabe pu kan call in, network ahi thei lou, het kan pu hi ka call in. Amani chun thu hetsah thei thei, hetsah tan kati in. Hichun houbung POC, nungah gollhang ho ahin. Khosunga um cheng cheng kon tho tena na pang u hin. Achung cheh a kipa thu kahin sei in. Hitobang nikho te ho hi, mihem in jong igon lou, Pathen program ahi. Nikhat le, nang le kei jong, tuni nikho a ikoidoh ding pau, kei a dinga kajopa. Ama tabang a ikho helou malai, min isisah ding poi ahi. Hitobang nikho ho hi, nang le kei ipel thei lou ahin, kon tho tah a. Toh boi lheh jongle, nana pan na jal kavet le, kalung alheisel in, kakipah in. Chung cheh uva, salam nabol jou hih jongle, kipa thu kahin sei in, chule jani muna, eiboipi a, adeh a, kanu neo, Hengbung a kanu neo le kapa neo, coffin line in lah kahin ngaito peh amani chunga kipa thu kasei in. Chule, athipa, kapa, kalunggimpina chunga, gari ding, kalunggim laitah ahi. Adeh in tuichen a kapa soi dan. Pei tin hung kipei, peina tei chan hung kipei in, upai umlou tah jin, kapa neo council kabol kit in ama in, Centre Church, Kangpokpi Kuki Baptist Convention, ambulance, ahin sei. Amaho jong, kiphal tah in, lai, ipau, kapa, hi, ihung pupi uvin. KBC Centre Church, Kangpokpi chunga jong kipa thu kasei in, tuni nikho amaho ti jongle. Henge, gari dang kivai le chun khulam pet pet sai te. Gari thao kan kithun in, driver teni chalam ding kagon pin, ti chun kakichai. Hichun amaho jong Pathen, amalam uva natoh nauva Pathen u hen ti chu kaseidoh nom hihen lang. Chule, jani chun kaboi lha jing in. Along ga dam le le ding cha jong. Atute mel khat cha kamu lou uva ham. Phatah in no kasei. Atute kasei inang. No sese kasei na ahipoi. Upai umlou chun thu sei kou kakou in. Chule, Khomunnom a BYD chairman. Ama jong hung suh in. Hiti chun coffin to chan gei in, keiho thum, hung kipai. Kapa te ho chu ele mi amaho, thao, le, ajo lou. Keiho thum chu kahung, ahithei thei nan kahung kipai uvin. Hiti chun lha lam pum hi, lha a kon kahung kipat doh uvin. Adeh in tuni nikho hin, Khomunnom BYD chairman pu um hijongle, achunga kipa thu kahin sei in. Anaopau damlouna chu, anaopau damlou pi hin amaho jong, hung dam u hen lang. damsel in na hung kile uve ti hi, ama chunga um hih jongle kipa thu kasei nom ahi. Bana tohkhompi khat jong ahin, in lhamon jing kakipah in ama chung jeng a jong. Sei ding hi atam cheh cheh in. Kisei sei le, kisona langin in ngalo ding ahin. Seidinglal, ahilou ham khat kipa thu sei dinga lom. Aum mai jong nilhah lam teng jongle, avel in sei kit intin. Abana hung ding kapa te ho ahin, kabel pu jong ahin. Amahon jong, kei sei sang a hoijo le phajo ahin sei diu ahin. Phat chomcha, kapa chunga kalunglhai in, ama jong achate chunga alunglhai in, lhasetna neipoi ti chu kaseina hihen lang, tunin kapa jong lungmong choldo tahen ti chu. Achaina keiya, aman koi te jongle, achan kavailhahna. Ti sui tante. Ima tahsan sui tante. Tuni nikho a, isopipa, inaopa, ichapa, igopa, idalhah ni uva hitobang natohna chang, iti jongle natohna tham chu tamtah kinei ahi. Hijongle tulai tah hi, Covid le neh ding ibol lai tah, phailei ibol toh lai tah ahi. Ahinla hiche jouse nahin dalhah uva, isopipa, imu, ihung khom thei uva hi, Pathen ijana uve, Pathen ineinau, thupi pen ahi, nachung cheh uva kipa thu kahin phong ahi. Amasapen in, tuna, Deacon chungchanga vai eihompi pau. Anina a minister pa, athumna a nikilhonpi, lakhopi ho, le mipite ho. Khosunga haosa upa, inu mipa, nungah gollhang, chule houbung sunga lamkai te ho, houpi sunga lamkai te ho, nungah gollhang te sunga lamkai te ho, itobang kin loupi tah ahi. Isopipa vachenga tuni hi achaina ahitai. Ama upkhom thei a imu hi kakipah in, nangho chengse ana boncha jong kipa thu kahin sei ahi. Tunia hiche muna thusei ding hi, kei dinga ka u ka chunga hi mi ni um nalai ahi. Ahivangin amani hi Lamka lama um ti ahi, ana chol tin, thupo thupo, insung thu a hin, kijotmet tona um thei jep tapon ahile, ima jouse, kei chunga hi an chunglang sese a dinga hi, tuna ding a kapa hi, insunga dinga, abana hi kei ka, abana ho chu, aman idalhah hi, kalung ahong lheh jeng ahi. Hichan gei chun, ama hiti, themkhat, ka insung thu, themkhat in sei sei gei. Keiho hi, kapau hi, mi li pasal li ahi. Kapu pau hi Thangso ahi. Thangso tilhah sese chu pasal li le numei khat ahi. Pasal li lah a chun, abana Somthang ahi, abana Lamkei. Tunia idalhah pau kapa hi ahi. Alina a keipa hi, amin Demkhun ahi. Tun kapa te ho jouse aum gam tapon. Achateu khat le ni in, abanin, ahung kigol gol kit tauvin. Kapa u Songbothang, chapa, atah pen sung ahin, amani dalhah nau hi kum 15 ahi. Aban ama hi tuni eidalhah kit tauvin. Chule kapa u Songbothang chate hi pasal li ahin, numei aumpon. Abana kapa u Jamthei cha hi, isopipa u Sole, ama sese hi kapa u Jamthei cha ahi. Pasal khat bou anei ahi. Ama hin pasal ni le numei gup ham, sagi ham anei in ahi. Numei ho khat le ni anei tauvin, adang se aum nalai in ahi. Chule, pasal atahpa hi, tunin, vannoi leiset a hi tin, ihin a thil thei ti ding ham, eima hin a thil thei ti ding ham. Mihem hina chun, vannoi leiset a hi tin, ihin a thil thei a ti um ding chun, ama hi. Ahin a thil lampi a chu ana ti kha ta ding in, gamla tah a um tan tunin, apa thi ni hin hung jou tapoi. Hijongle, vannoi leiset a hin, ipi a na hung jou lou ham, iti hen nang le, agamlai, ati le tai. Lamka langa kasopi ho, ka u ka nao te ho jouse jong ahung tapoi. Hiche langa khat le ni um ho vang, tate ahin, ka naote ni ahin, hung kin soh te ahin. Kakipah e. Chule, tunia, hiche muna, keima sei ding le, adingdoh dinga kilom lou, hijongle, hiche langa, phai a lha tung lou sese a dinga chu, tuna idalhah pau vana kahi tah jeh chu kei, insunga dinga, mi para na kahung ding ahi. Kei jong, mi veise akihi jeh chun, jania, akoma kaga che le, hitobanga hi, dalhahna inei phat uva, ina jong hung kigong pha talouva, ahung pai jong uva. Hichun, tunia, ka upa, Sole nin, sopi tamtah anei jongle, akoma, akihadoh tin, ana kihi kha jeh chun, a insung thu tamtah iseipeh in ahi. Ama le apa kikah jong, anu kikah jong tamtah iseipeh in, aji toh kikah jong iseipeh in, achate ho toh akikah jong iseipeh in, asopi ho toh akikah jong tamtah iseipeh in ahi. Hiche ho chu tunia, seijou bou le poi. Hiche anepna chun, ama hin, inkho, kanao, Hiang, nihung ve teitei in, ati. Housen tiva ni chen lai ahin, housen ahin. Kadam pehna, ahung lou vai, kathi nu lou nang kipah te. Inti ahi. Kagel le, iti kagel ham. Hiche anepna kona chu damdoh ding kadoh dinga chu kagel ahi. Kagel le, kona in, i sopi khat in. Chutabanga, hung vet louva ka dam pen a hung vet louva hi, Pathen in jong dang kithah ta hih hen. I atang chu, sopi koi le koi kikah ham pen gei a vang chu, um mei thei ahi. Ahin koi pouvin, asopi koma hitabang chu asei ding ka tahsan poi. Ahin vang aman hitabang chu kei koma ahin sei nei le, i ngailui ti ka he in. Hijeh chun ken jong ka ngailutna jal in imacha chai le ka nei lou poi. Avetna ding ka nei lou poi. Ka genthei lheh vangin, hichena ka um lai hin, ka ga thi in, hilai khu ka len doh le, hilai hin, anu toh, ipi ana ven ham, ana toh hon, ana toh hon. In thulhah dan le, ana um hon dan chu ka gel lai le, themkhat kituh mo le ti ding ham. Pathen lungset in, aji toh, ana kihoulim khom hon a, leitol a ana toh hon chu Pathen ka thangvah ahi. Ka kipah dan chu, ka thei. Eo. Nin thulhah hi a chu hung ahi. Pathen in, Pathen in damna na pe in, ka bu toh. Nan um khom hon ka bu, ka kipah jeng e, ka ti ahi. Hijeh a aman, ka kipah, kipah ahi, nahi. Gal ahung hitan. Hichena um lai jong chun, ni thum vei tan ka ve. Hil, hil ko, ati, ti ko. Hita chu, ani ma hita na hi, kumata, avetna, ni jo hi jong leng. Ka mitna, ka vetna, ka tahsa a. Alim le amel, ka mu. Si, si, chun. Kei jong. Achunga hin. Ka kipah in. Ka lung amu in. Ka lung alhai in. Ka ga vet seh seh chun ka lungna akim thei in ahi. Hichun tunin, thu tamtah sei jongle, atun lou ding ahi jeh chun, hitan thu, hitan tin thu, Benu hung in lang. Minister pa. Tun, vana, Kotola, Haosapa, nangma jal in tol ta a, tun khat, ka ti ti na hi. Amen. Tua, tute, Kausol le dinga, apupa, hung in lang. Amen. Tun chate dinga apu pau. Kausol le chate dinga apu pau. Tun, lian nun tun, kun sila ka tun pile pante. Tun, Kausol le min pu ho hi kin, ka hepon. Mi li ahi in, aji ven hung doh uvin tin, Benu in, atute chu pon khat khat in hin hol le pante. Sin le. Letgoulen, Letmingou, Letgouhin, Letminlal. Tua min kipah pi pi tu. Hung ding doh u. Ama hi, anaonu jipa hi, Kingsin jipa hi. Tabana hi, mi khat ava ani. Chula. Hung la nang, nangin na koi. Pathen in iboncha chung uva phattheina eiboh uvin tin, hitante, hitan chu, tunia ihoulimna uva, insung thua ihoulimna uva, hitan chu hitante. Insung mite chu akihin. Ahile bou khat, kasung khat cha chu hijongle, tuni a kipa hi, ute hijongle, loi u khat kabanga na kium ahi jeh chu. Kihung ahi jeh chu. Chomcha khat kaga houlim nom. Jan hin, Chinei nengin, ni han lam pung pu. Anga bazar kache le. Heo, Pu Solet chu Senapati a thi le, akilom e, ahin po dan chu, kidem nom a kaum a kahi le. Athu kaja e. Chia chu, kigong jeng a hung ding a chu, kakigo. Ahivang chu gari chena ding, kamlou jeh chu kigo di jong kahe lou. Pung 7 makhai in, Sakeng Haipa, ka inpi bou ti di tan tin keiho dinga insunga dinga pi pen u. Gamnom pa ti di tan tin, Gamnom in kun cheh chu kahi tin. Solun in phone ahin bol in. Eo hiti ti thu amin, inga iti di ham ti ho, kakihou ho na hile. Paoginthang, hekin gari a che diu he tin, kakipah lheh jeng in. Jingkah a, chu pung 7 makhai 8 langa chu. Anu pate ti di tan tin, Pu Limngam Ngamlun, alun komai kaga hetsah le abayam. Ajah lou vanga chu. Ahung dinga lom ahi, akigong jeng a kong kilhon jeng ahi. Kipa um kasan, Sogin ahin, chuteng le Solun ahin, teng le, kei kahin alun ahin. Kahung uvin, damsel in kahung lhung uvin, ikimuto thei tauvin, Pa Pathen kathangvah ahi. Hiche ho jouse, hi ama jal ahin, ama jal a, kin thempu a hung pang ding, Pu Pastor Gambih number 3, Pastor Pu Thangminlal, ama jong damin ahung lhungin, Pathen kathangvah e. Chuteng le Haosapu Lelen ahin, hiche komun hi, keiho a dinga, kei ding deh deh a jong pute khu ahi thou. Hijeh in, natute ho, lim, kei cha koi doh theina dinga khu le biang na nasat jeh uva. Khomi houbung miten, ngaituna neitah neina um hi kavet le kakipah lheh jeng in. Phailei bol laitah ahin, boi laitah ahin, boi lou ti ahi tapon tu hi. Hijeh hin, hiche ho lah a hi kin bol thei ding ahi. Khomi le houbung miten, aboncha chunga jong kipa thu kahin sei e. Chuteng le, hiche keiho, Pu Kholkim, hung min sei Solvin, Pu Gaopha, Gaopha tah in, insung hi, Khaiko ka um uvin inpi a konin. Ada sei jongle nachin pha thei lou diu ahi. Pen le lekha nakichoi lou diu ahi, sei da tang khat. Athite hi, Pu Koikaite chu, Semkhon, Pu Semkhon insung kailhah ahiuvin. Keiho Khaiko lah a agupna ahi. Kei hi asagi channa kahi in. Pu Thongkholut insung chu. Bang ta ahi. Get channa hi T. Bomol te ahi. Ako channa pa hi. Meeting si jongle hung khalou. Amin kahet, adim kahet lou. Avang thi kit ta. Keiho doh thei talou. Hiti chu ahi in. Hijeh a chu adinmun, kadinmun chu beh chu. Asei doh lou uva chu jei masa in. Ahet lou, hijeh a chu asei lou ahi uva chu kahin sei nom poi bou ne. Thil hi chet chet thil um teng le het le phai tia kasei. Enjoy a holim pa hoi ahile. Atou thang phungpi ma, inpi mo mo ahi. Phung in Pu Gaopha Gaopha kati le, Pu Vamsei pa ahi. Amaho jong, Pu pa hin dola. Holimna anei, kakipah pi lheh jeng. Enjoy a khulunga tua phana chu. Hilanga hung tou uva kata ga ko chun chu. Insung khat cha ho khat jong kihilou jeh a chu. Saikul langa um khat mi khat mo ko ko jong chu kilom lou ding ahi. Ka ko lou, hung ding phat na ka tou khat. Hung upa khat, ka kipah le jeng e. Chuteng le, ka seinom kit khat chu tuni a. Pon kipe hi. Pasal kin, pasal kipa ni hen lang thi ni hen lang le. Jet langa ban ni chu pon hi. Tua hi. Ani nu thi dan a um ta chu vei lang hen a ban chu ka lung hai lou. Ya, kan hil nom na hi chu. Ei mi che hi a ka sam chun na hi. Numei pasal kikhel chu la na. Tahsa chunga hi jet le vei um le ani na chu kitho khom mai na vanga chu. Vei lang a toh ding khat ma jet lang a toh ding. Jet lang kithopi na chu vei lang. Hiti le. Numei thi ni le vei lang a banpi. A kibanpi ding hon a bol khel di ban do ding chu. I do pia le a bol de de ding chu. Ka nom boi ki ni um de. A banpi ding hon a het na jet lang a ban. Tua chu ka vet le ban chu kei a. Vei lang a kol chu. Ka lunglhai a chu be kisei doh ahi. Ban teng le chondan chu. Hiti ahi chuteng le. Ka kipana tah kit khat chu. Ma insung hi Pu Jamsei in jong, inpi insung, Pu Kholkim chanu kipui. Chuteng le, Solen in jong, Kholkim chanu ma kipui. Israel te, kum dang toh kichen lou ding thupi toh kilhon a, abol ding, achung ma ka kipah le, si. Hiche Israel te, thulhah toh kitoh a kichen na bol ding, ka kipah le ding ahi. Chong chu ka la sei lou lou ma. Hijeh chun, ipi dia, kum dang chan dang toh kichen ding, ipi a, ana phal lou ham ti. Gal nei tol nei ahi jeh uva chu. Mun khat a kona pot ahi jeh uva chu. Numei jeh a hi gal um a, gal jong hi numei jeh a kilal thei ahi. Mix mo ti chu. Jat dang dang kichen teng le. Pasal ti vanga chu, ei a kona kisim lou ahi a chu, kilungset in tin. Athu la lou, hithei ji lou khat in tin le. Adon lou khat ni chi khat ni. Hi a chu, numei jeh a jong chu. Thil tamtah sei thei ahi a chu. Kichenna dol a chu. Igalmi khat ti ji ni ka ahi, ji nu chu si ahi di pong ni ta. Ti a chu dei. Tu chang Meitei le ho tu kigal ahi. Meitei ho in abol na di khat ni. Eimi toh kicheng ho, eimi le Meitei kicheng ho. Ka jinu hi ati vang a chu nu atha. Khat le teng le si a dia pong thei ati di atha. Aji khat nu chu kitha na chu. Numei hi mana tha. Kichen dan lo bol khat chat le, adi e kati. Akipa kile jeng ve. Akipa hin, ana thi masa pa hin, no. Akipa um kasa. Kipa me. Insung mite a konin kipa thuseina nang, ngailut thilpeh jongle, amaho jouse chai tauvin, amaho chunga kipa thu seiyuvin. Tun. Oh, avat um nalai ham. Ai, insung mi ho khat kavat kit nalai ve tia phat kapeh kit u te. Amasan tabang phat pha damna eipeuva Pa Pathen kathangvah in, anina in, tunin kavepa, ama alei pu um ta hijongle, ama kin a minister a eipanpi diu, pastor pa hin, chule hou lamkai ho, king le kang a kona hung kalsong le pa, ama gollhang ho hin. Jou hung vai lhun u chun, ana kikisei mo jeh chun khatcha dimna, ahilou le chibai cha jong ana kibol hin, hijeh chun amasapen dingin, hung jouse kangailutnau chibai kahin peuve. Keiho insung phatna chu ajou a chu, kapate hon a, aban ban a eikou u ahi. Langa thilpeh lah chu kei jong kachan ding ahijeh chun insung phat chu ken ka conduct theilou ding ahijeh chun, pate ho chu conduct sah intin, neocha khat suhkhel khat umin, hijong chu gasuh ding kanom in, insung thu ahilou, insung mi thu ahijeh chun neocha khat keiho, kei le u nu pa um talou pa, kapa Solen hi, iti kana kimanchah ham ti jong chu neocha khat jong chu kaga seinom jeh a chu, insung phatna kahung ding intin, vepa phat chu um nai, vepa phat nai tin, ve hina sei ding khat chu um nante. Chulai lamkum a hin, kei kapu, Pu Haongam hi, haosa ahina hi, khosunga hin pu le be neilou chu hithei lou ahi jeh chun, be dingin hiche laiya ka pu Jamsei hi ana kilhen in. Pu Jamsei le ka pu chu hung kibe a, abana ka pa teni hin tua hi kei hi, Seilal toh, Seigomang toh kibe kahi. Ajeh chu Seigomang hi ajou a sei banga chu upa, hilai muna aum thei lou jeh a chu ima jouse a chu kilam ahi. Ama jong chu ka be ahi thotho in, hiti chun keiho insung, ka hung kivaihom nau le, ka hung kibe dan u chu, chu chu ahi. Mi banga chu be bul be cha ti jong umlou, be chu be hi jeng, hiti khat na chu ka mu ahi. Tuni nikho in, ka pau in, dammo cheh in, eina dalha ta jongle. Tua damna lai chang hin, ache ding, ahung hung ding phat na hi, hitia chu, khu ka man jing, eina lai ding ahi ti jong chu ka ga phongdoh in tin. Chule tunia thilpeh a chu neocha khat, aboi jep khat um in. Katina chu, akipe hai ahipoi, alhut ding lom mi um jeh a chu, hiche chu, ama khut na kipe le, keiho in, khonunga hol a kapeh sang u chun tunin, mipi masang hin kipe le. Hichu phante tia chu kahung dingdoh in tin, kabepa Seilal dinga, apute hi, Pu Minsetsun hilou, Pu Baite te hi. Amaho hi lang Saibung te khu. Jong amaho chu, kichen kijon chungchang a hi, khat chu aum tah jeh a chu kingam sum jou talou, pu khat aum jeh a chu, amaho jong chu tua hoiya um uva hitiam ti jong chu, ana kihet mi lai tah jeh chun, kiphat lam um lhen hijongle, tuni nikho in, kabepa Seilal dinga chu ala thei ding hilai khosunga hi, insung mi um jeh chun, amaho koma kapeh don khat nei uvin kati. Amahon aban ban a chu, eina thah lhung pi thei vang a pa, thah lhung na ding mun anei lou vai jong le, pute hina. Amaho, akikoi dan vai jong ase poi ti chu insung mi kan gel jeh uva chu, khonunga kihon kathot le le uva kaboipi sang tuni nikho hin, Seilal pute hina in, hilai insung ahilou le khosunga dingin, Pa Tongpao, lungset tah in nanga hin, nahung dingdoh pi le chun kipa um inte. Tunia hi ama hi, Seilal pute thalhenga thilpeh kanei nom jeh uva chu. Ajeh a, U Thong in asei chu, jet lang tuni pasu le kinai jeh a chu jet lang nakoi ding. Vei lang hung numei kinai ding koi he tin tua pat na hi chu kimel chih diu hinte. Hiche chu neo khat insung mi langa bol bang kha hilou in, bol hai khat ahilou le. Mipi masanga chu kaga suhlhing nom jeh a chu kahung dingdoh in tin, bol khel ahilou le sei khel um le Pathen in kangaidam u te kakipah e. Tuni program abana chal kit u hitin, tuhin. Tucha lang, program a hi tucha chu ana kihap lou ahin. Phat khat ana peu hite, koitabang tucha ho houlim nom a mai le, tucha ho phat chomkhat ana peu hite. Atubul mong mong se hi. I sopipa u, nao in pen hi, kei loi hi. Asupa thusim jong hilou. Jan hi khat nia ka gavil na chungchang thu khat kasei. I upa u, i sopipa u hi, u Solet hi. Tahsa hinkho a dingin adam thei lai chun mi khut jong ahin, mi khut thiam jong ahin. Natong, natohna jong hattah, galtah khat mi ahi. Hiche chu naban ban hin ahung vei sese, ahung vei sese nahi le. Sa le naote hon sesa nahi, kho hi an nang nau hi. Kum 30 thimpi hi ahung lut tai. Ahile, anat jing vang hin, ana ngaidan hin, akigel in. Khosung didi hi, ivet na hile, olomna hi, akihai. Ahile, aphatcha kihoupi thei hi laiya chu, gavil ding dan chu ahin. Insung a hin dammona veisehna hi akitup lheh lheh ahile. Aga kive man. Hichun Seihomang jong, alhaset pum na jong chan ding dan kagel e. Ahile, hilai chang chun lunghin kagel in, kathap le ham hijongle, kanu ja hin, kanu ahi. Nang lo hi ilo nang kati le, na mong kong te hi in. Pathen mi hi Pathen hou mi khu hijongle, hiche nia hi kavil lou lou ahile, ikisih ding ahi nang. Kalungmin hin, kalungthim hin, anom tapoi ti khat hi kasei ahi. Jingkah chun, Pathen jingkah matah hin, katupa Thanggoulal, kamin loupa koma hin kaga chen. Tua hi deacon pa, Hegin koma hin sum jong kanei hi. Gari thao bei mi chu kithum ding katin. Apoi am le te toh, mi ni ni ham hi kache tauvin kati. Gari chu phalai, ikho le ham ati hi chun, kanei jou hin kase uvin ahi. Kihoupi thei ana hita hi. Hijeh hin kavet nai, kalung adong in sei ding kahe hi. Hijong chu kei chun naote ho ma chu mun tina Mary ahin, hilai a naote ho ahin. Keiho loi ase sese. Khosung mi ho jong chu mun tina chun kakisuto uvin, in dimset chun kaga vah lut. Katou khomsah in ipi jongle, ahenpen jong kahin, anipau, agangnu, agangpau, aninu jong hile gal khat chun, chapang ho chunga hin kipa thu kasei, katilkhou uvin. Kati dan chu, kagel in ahile, mihem tampi tah anu apa sisah man lou, api apu anu apa mel mu phalou, mihem tampi tah um ahin, tuna lungna chimset in, ni sot tah hijongle, chim le hila najen pa, navangpha uve, kotcha uve, phattheina damtheina nachan diu ahi. Thase hih uvin naote ho tin katilkhou uve. Hichun akham kham in tahsan na jal chun, adammo pa ding chu kakhohsah tapon. Naote ho chungchang ahi. Akipa lounauva kipa uva, lungmon lounauva lungmon theina ding chun, nasatah in Pathen koma chun taona kanei. Um sot thei kit lou jong, jeh jong chun kahung kile ta. Ahi, nisla hin, kagel thupi pen tah khat chu, umlou nung sanga kivil sanga um pehna, doctor mun ahilou le gampam a um, namuna kakivil tu aman tam dan hi kahe ahi. Adammo pan kho heta hijongle, naote ho sangin kani kagang kapate ho hung e tia, lungmon anei kipan anei ding pau chu, amo lungthim gasuh ding pa chu, hiche pa chu kalungvil ahi. Kanu hi, kanu hi. Hichun kei jong, geijat min jong hinla kalap lou ding ahi. Kahinkho kasumil lou ding khat chu ahi. Ahivangin kagalapna vanga chu, itia Meitei pau le, pen ma khat na, chimna khat umlouna pa chu, kihoupi thei hilou pa vang chu mo kasei. Ajeh chu, kana vai ni. Naonu Mary, hilai ka ama he nang ita, tuni bep ma nang, ini ti. Hiche seh seh jong chu kaphon na. Seipi dinga lom sese. Kho kasa. Hijeh hin akham kham in, naote ho, Mary nangin, Lamka langa pat a ni nasan. Ahi tia napa, hin le hinlou nga a nahung pai, nangma chunga hin kakipah e. Alen pengnu, ipi jong, naloipa nandalhah a, nangin nadeu ti phat seh seh mu in lang nale la hilai mun nanga pai. Ipi nang chunga jong hin kakipah e. Chuteng le, Lily hin sei u mang ahi. Amaho jouse chunga chun kipa thu kasei in, katilkhou in. Unu upa jong eng hi. Amu min inu ipa ijan thei, ijan thei chu mi vang pai. Ti hin hospital a chun lunglut tah a kahung houlim a, amaho dinga hi taona kahin kan man. Atuna hiche pa hi la kihoupi thei hitalou pa. Ahing chang dinga chu, kaga vailhah a, kahin dalhah thei. Hiche pa hi, i upa u chungchanga ama chunga hin ngaidam thumna hin nang tilkhou nang ipi hijongle, Kana nei man tapon. Ahinla insunga vang chu khatvei kholai leng hon in, nalungleuna jong lim ding ahin, nakipalouna jong lim ding ahin. Ji le chate ho sunga nalungkim louna um ahin. Mihem hi lhahsam teng le ilung hi ten let let ding ahin. Hiche ho hi dimset ding ahi tin, iti ham khat in, maicham kaga sem, taole jong kamin ama ba kipa. Kipah tah a jong kalhasa ahi, ti chun, kagel a hin kalungthim jong sa nom. Chule, amin phut alen pen pa, Letkholen chu, kei chapa, amilai pa ahi. Hijeh hin jan lhah in jong aman, vai gel lheh jongle kapu, banner kaga sempeh le tin, jan kham kei naga chen, apupa ngailutna jal chun, tunin apupa hi alung um e lha louvin jong hiche hi, teni hi ama min ahin, apen kum atuilut kum kiti ho hi ahi an bolpi ahi. Chuteng le, kei le anu don louvin kachate ho, numei thum ahiuvin, pasal thum ahiuvin. Amaho hi akisel uvin, apupa u hi, vohnou chakhat in aposa uve. Ti jong hi, mipi in, atuten apupa u ngailutna athilbol jong chu kaga phondoh nom ahi. Tute phat jong chu kahung dingdoh tu bou sei. Hichun kiphatseina kasei ahipon, atute hon apupa u angailutnau, amin puli di pa in, atum le angailut son, athilbol ho chu kahin sei bou sei. Hichun tunia hung kalsong pastor ho, KBC pastor ho jong thum jen jen hung kisuto uvin. Hijeh hin langkhat a kamatna hin, kalung among lheh jengin. Amaho jong chunga jong kipa thu kasei in, tu le be ho, tusa be sa ho, got phop tah a ipau, ipupau chungchanga ikisah lan nau. Ane tui chungchang hihen lang, chuteng le, kholai, lhanlai kiti ho jong, lung le simseh na ikidansah nau hi, insung mi ho, thakhel tabang ahilou ahile, insunga ani agang hina dol khat na chu kakipana jal a chu, kamtin khovai chu kahin sei ahin, hitin tunia ken kaseidoh nom chu hicheng ho chu, helou in ihelou a, amulou imu thei ding ho chu kahin sei ahin, sei hi lama ahile, Pakai min ngaidam taute. Kipa me, keiho langa konin houlimna ngaitah ingailha kit tauvin, tucha ho chunga kipa thu iseiyun, tuni program aban chal kit tau hitin, tuin VA ho langa konin phat ana pe kit tau hite. Masapen pen in tuni nikhoa, sa le sanga hung kalsong, hiti sopipau lungdamsa koidoh khompi dinga hung kalsong jouse nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Chule, tulai mihem hi ibei teng le hin, ihinkho thusim hi isuh nahi, idam sunga hi mihem hi koima in ihinkho thusim hi asuh lou ahi. Tunia hung chang chang hung kalsong changin igel diuva kadei chu, eiho jong hitobanga mitsin khojin inei ngiu le, ihinkho thusim u hi mi vetjui thei a hi hung kisut daham ahilou le, mi nuijatna thei a hung kisut daham ti pa hi, hinkho hi hatah a iman diu hi deisahna kahin sei in tin. Chule, tuni nikhoa, VA langin, thilpehna dohna ho hi kahin nei mong ahin. Kho kihouna dungjuia chun, haosa lang ti VA langin, hitobang khosunga mitsin khojin um teng, insung a kithopina a, anchang kg 1, dangka 100 ana kidong ji ahin, hiche ho. Tunia kidong ahin hiche. An neite panpina a, haosa langin mo kipua ti chu hung kidong ji ahin ti chu. Kahin pe da, yo pha ti chu. Achaina hung ding chai. Tuin insung langa bepa hung, song thum khat in, hung kila hung. An changpa toh ahile, hilanga neh dinga kihon ding hin sumpa ahile, hitia hi, ikilut ding hi. Ni e langa pa, ong pu tante. Kipa umin, hi holanga konin, ong limna le, sum le pai pehdohna kin in chai tauvin, VA ho chunga jong kipa thu isei uvin. Tuna banin i program na chal kit tau hitin, tuin houbung ho pha, gam ka gop dai ta na ti lo na. Houbung pha, ana pe kit tau hite, Secretary pu. Phat kipa um tah eipeuva Pathen thangvahna kahin ti masa in, athi thi tahen lang hijongle, adam lai cheng, kisudal to thei dinga Pathen in nikho pha eipeh uva, mi hijat pen, insung mite jong hemna lona ho, hetpehna le doulhuna nei thei dinga ihung kalson jeh uvin, ahung kalson ho jouse hi, gampum le khokim vela ho hi, naboncha chung uva insung mite thalheng ahin, chuteng le houbung thalheng in nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Tuni nikho hin, thildang tampi chu kisei tapon tin. Ahinkho thusim ahin, chuteng le, ahinkho thusim ho jong lekha a chu ina mu diu ahi. Hiche maban chun, hilai insung ahin, tutu dinmun a jong hi, Pathen lhachana natohna langa, hitabanga chu tohkhompi khat insung ahi, jong ahi. Hijeh chun, tuni nikho in, insung mite ilunghem nau le ipuldouna ho hi, houbung in chuteng le, houbung in jong, ichan gei ham khat in, tohkhom khat ihi nauvin, kadou uve, kapoh uve, ti chu kaga phondoh ahin tin, chuteng le, houbung in hitabang hin, thi ni, man ni, ahilou vaile, mitsin khojin hi inei teng uva ahile, ima chu ithopina, ahilou le, jat chom chom chu kinei jou ji hi jong. Hitabang chun, thil le lo ahin, chuteng le jo kham kham in pan akila ji. Hiche ho kahin pehdoh masang chun neokhat kaga sei ve nom chu. Tuni dinmun ahilou vaile jan hi thilsoh chungchang ho chu. Pu Solet chunga hin houbung in ima ana kibol jou hihen lang. Pehdoh ahilou vaile, kithopina hihen lang. Ima ana kinei jou hih jongle, achesa phat le nikho ijat ham khat chun, dammo chungchang ahin, houbung in jo chan in ama chungchang a, panhuna ana kinei jing in, taona ahin, chuteng le jo kham kham a thilpehna ahin, hiti hin, pan ana kila jing in, ahinla tuchung dinmun ahin, houbung in, tuni dinmun itoh nau, ahilou vaile, achesa date tarik 4 nikho a hospital ana jot ahin, hiche phat sunga hin houbung in, ima vang chu ana kibol jou tapon. Hijongle tuni nikho hin houbung a konin jo kham kham a, hitabang chun insung mite ho, thilonna le kana ho, hetpehna le ahilou vaile insung mite lhamon theina ding, ahilou vaile insung mite lhithehna dingin, tuni nikho hin houbung in jo kham khat ahung kigong in, hichu kahin pehdoh ahile, keima phat achaina jong, houbung phat achaina jong hung hin tin, chuteng le, keima phat hung kichai teng le hin departmental ho, women ahin, men ahin, youth ahin, akigong em vai jongle, houbung phat sunga hi. Houbung phat sunga hi, phat ihin kilah diuvin kahin temin, tuin insung mite ho, ala thei penpen in, houbung a kona insung mite lungmon theina ding le lhithehna dinga, hung kigong kham kham hi hung sanpeh diuvin insung mite ho temna kahin nei ahi. Ima phat chan chu tante. Phat na phat na chal kit tau hitin. Tua hi bepa kin hung hi ding ahin, bepa hung kichai chai le kin thempu pa kin hung hi ding ahitan. Tuin, bepa phat na na peu hite. kipa um e. Avel channa ka dingdohna sei ding hi, ti hi, ka sei ding hi, kipa thuseina le tilna ka nei nom um jeh chu, phatpi chu chu ma in piu hin tin, tuni nikho in, chulai insunga ka bepa umlouna chunga, ama custom nungjuiya, tia kona phalna umlou vai le chun, thilong hi koidoh theilou diu hin, hiche phalna eipeuva, tute ho chunga kipa thu kahin phongin, anina in, kei dinga, ka naote ho dinga, apute ho jong, tunia kumsela nahung jiuvin ho chunga jong, kipa thu kahin phongin, tuni ka bepa kin a hin, khosa hangtang chu kibolin hichea hin, nute ho hin, pate ho hin, hitia chu amaho neh le chah dia kisei ma ho jouse chunga jong, chung chunga kipa thu kaphongin, chule ahung kikhom, ka pa ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, hotguh tiva jong nahung lou u hin, hijeh chun keiho insung in imacha lethuhna kanei jou lou diu ahi. Hijongle na thilpha bolnau hi Pathen in amun, Pathen in mabana na insung cheh uva damna le phattheina apeu hen ti jong chu kaseidoh nom hin tin, tuni nikho hin, avela kahung dingdoh kit talou ding ahi jeh chun, ka pau ngailutna jal in, hiti chun, ahung kalsong ho u le nao cheng chu, imacha peh ding le bolpeh thei kanei lou jeh chun, ankong neo khat kasem u. Hiche ankong a, tuni nikho hung jouse nelouva ikive lou diu ahi ti hi, insunga bepa hina jal a kaphondoh le katilna nom u hin tin, hijeh chun ajou le lai program pa hi ache le, ihung kile teng le avela chu phat kichang talou maithei. Ahijeh chun, ikipat uva, hiche chu ahung khom jouse, kin le kana kona hin tin, lai khosung mi hanang, boncha kei a hilai a, ankong a jaosuh kei ding ahi ti jong chu, katilna nom le kataona nom chu hin tin, tua hi abana minister pan phat ana lah tah ding jeh chun, insunga hin mitsin khojinna, lunghemna kanei jeh u chun, maicham jong kasem nom uvin, lungmonna le abana insunga damtheina, phattheina kachanna diuvin, hichu ajou le minister pan lhandohna in neipeh uvin tin, hichu chung chung chun, sachan hi thempu chan ding khat jong kahin sem uvin, hichu toh chun aboncha chu, minister pan lhandohna in neipeh tauvin tin, achaina pen in ahung jouse chunga avel avel in kipa thu kasei, Pathen in nalhanpi uvin tin, thilpha bolna uva Pathen phattheina boh tauhen ti chu, achaina kasei nom hin tin, seikhel le kangaidam ute, kakipah e. Amasapen in tuni nikho a, akisa Pu Solet Touthang lungdamsa vuina dinga, ahilouva le ama a dinga kinchaina hung kalsong a, Pakai lhacha ho, Reverend Pu Ngambi, number 2 pastor pa ahin, chule eiho a Central Church Mupon Khojal a pastor pa ahin, king le kang a Pakai lhacha ho hung kikhom ho ahin, chule houbung sunga lamkai ho ahin, CSO lama lamkai ho ahin, haosa upa, pi le pu, nai le gamla a hung kalsong ho jouse, keima in jong tuni a minister khat hina le Pakai lhacha khat in tuni a kin theng ilutna diuva hin kangailutnau le kajanau sahna in kakhut ban jeng in salam kahin bol uvin ahi. Chutoh kilhon chun tuni in Pathen program a kimangcha hiuvin, thina hi eiho a kona ahipon, Pathen a kona ahi jeh hin, eiho in dam ding ngaichatna le, ahilouva le eihon i-it uvin, hinla ichudoh jou tapouvin. Ajeh chu Pathen in ama a dinga atepeh ni nikho lhing ahitah jeh hin, tuni in adam ding ngaitona jal in mun chom chom a achate ho ahin, a insung mite ho ahin, asopi ho chengin, hitia alhop lele uva hinla, sum le pai sana dangka a choh jou lou, mihem hinkho Pathen in atepeh ni nikho chu ama chunga lhung ahitah jeh in tuni a hi, ama in eikhop khom uva, chule ama ngailutna jal le adamna lai cheng insung mite lhamon dinga hung kalsong ho jouse nachung cheh uva jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuna toh kilhon chun ilunghempi uvin, tuni in Ngambi number 3 executive ho jouse thaneng in. Chule Gambei houbung ko kiloikhomna sunga tuni in, hilaiya chairman pa jong um in, chule hiti chun ama min putna Nilin Gambei sunga dinga chairman, youth chairman pa jong ahi in, hiti chun aum in. Gambei kiloikhomna ilolna dungjuiya chun anai vel a ahilou a le khosunga hiti chun mopo hite ti chu thulhahna dungjui chun Gambei ho jouse thakhel in tuni in Gambei houbung ho jousen jong alunghempi uvin, kalunghempi uvin, chule adamna lai cheng ho lungmonna, chule adamna lai cheng ho hetheina. Tuni in kalunghempi uve ti vetsahna in Gambei number 3 a houbung ho jouse thaneng in tuni in Gambei chairman pa toh keini in tuni insung mite lungmonna ding le ipau lung chunga hin jabolna chule ngailutna vetsahna in houbung ho jouse thaneng in keini in tumpona hin hikhona hin nei hon in kate. Apu te ho ahi in, chule insung mite ho ahi in. Au anao sopi chengin, sei ding alom ho jouse, khanpu nunpu ahi in, chule ama chungchanga ijakai jouse chu ahin sei tauvin. Chule atute ho, pute a dinga, atute ho, insung mite ho a dinga ijakai jouse thu, thumopna, chule tilkhouna, thamonna tampi ahin nei tauvin. Chutoh kilhon chun, tuni in Bible chang mangcha in, Pathen thu achomcha, mihem pua hi, isei khom hite. Job lekhathotna hin, numei a hung pengdoh mihem hi, anikho chomcha bou ahi in, gentheina dimset in. Mihem hi pahcha pah bangin, ahung pahdoh jin, pahcha agopsoh bangin, agopsoh loi jitai. Nisa lim kihe bangin, akihe mang jin, khongai sol le helin, amang jitai. Hitobang bep mi hi, nangin navetna, athu tanpi dia, nahenga napuilut ji ham? Mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahi in, lha ijat hing ding ham ti jong nang koma um ahi. Avala ahin louhelna dingin, nangman achan dingte tohsa nakoipeh tai. Aban tengle Ezekiel lekhathot lama kon ikivet na hile, mipa hinkho hin, chapa hinkho hin, hinkho jouse hi kei koma um e ti. Hijeh a chu, mihem a dinga chu ivet na le thum, stage thum in anei uvin, leiset a hung penna, chule athina ahi. Ahile tunin aji neina ahi in, chule athina thum ahi. Tunin ivet uva le, ama dinga mihem hung penna, tuni hi ama dinga aloupina thum channa chu hung tan ahi. Hijeh a chu mihem jouse in, thina kiti hi, detkhanna neilou, adam thei mana chu sottah hing ding, sottah ahilou le gangchal a thi ding tina hipon. Mihem jouse hin, bat khat cheh nei u chu thina ahi in, hinlah, mi jouse in, ikichat pen u, ikimaito nomlou pen u chu leiset chunga dinga thina ahi in. Ahile ipi jeh a thina hi chung uva lhung ham tile, tahsan chate a dingin thina hi Jesu Christa in asei jin, amaho hi a-imu ahiuve. Mihem khat a dinga a-imu kiti chun, thoukhang ding tina ahi. Khang teitei ding, thoudoh teitei ding tina ahi. Hijeh a chu tahsan chate a dinga chu ivet uva le, ama dinga chu tunin, leiset gimgentheina ho, thokit talou dinga. Chule, ama a dinga chu Pathen gam alutna, Pathen a dinga kal asonna, Pathen toh aumkhomna dinga chu, hiche leiset te a dinga chu, mihem te a dinga thina kiti um ji ahi. Hijeh a chu tunin hiche ivet uva le, leiset chunga dinga chun, adalhah insung mite a dinga chun, pohnat aumin, leiset a kinung melmu kit talou ding, athu jong kisei kit talou ding, ama hi. Hijeh a chu, athi masa, athi nukhah chu um ding ahi, ache masa, ache nukhah um ding ahin, athi masa ahilou le, ache masa chengse chu, ama a dinga chu, leiset a hi gimgentheina ho jouse thokit talou dinga chu, ama a dinga, lhagao lama dinga chu, isei a le, ama dinga nop kipatna nikho chu dinga ahitan ahi. Ahile tuni hin, ingaitah u, isah tauvin, eidalhah ji teng ule, ilung u athom hauvin, ahilouva le ipoh u agih in, hinlah, Bible in napoh gih u. Tuni napoh gih u. Mei kitolmang bangin, Pathen in tolmang tahen tin Sam lekhabu a kimun ahi. Nalunghemna jouseu Pathen in lhamonna nape tauhen ti ahi. adam nalai cheng insung mite a dinga kasempeh nom ahi. Aban tenga le, John lama ivet kit na le, lungmon kadalhahpeh nahiuve, lungmon kapeh nahiuve. Hiche lungmon kapeh hi midang peh thei toh tekah thei ahipoi, nalung u donsah hih in, keima nei tahsan un. Hijeh a chu tuni in, Pathen koma thina aum tapoi. Imitlhi jouseu eitheh hulpeh diu le, tonsot a ama koma um. Tuni in, hiche lhagao lungmon a chun Pathen in insung mite jouse umpi hen lang. Tuni in, ipau, ijabol nau le, ingailut nau vetsahna in, tuin, ibonchauvin condolence anei u hitin, chomcha thipchan in nei tin. Keima in, vailhahna, chule insung mite lungmonna dinga abepauvin, maicham ahin sem ho, ahin lui ho ahin. Taona kahin nei ding. Chujou teng chule, la khat neisau hitin, verse khat le chorus khat neisau hitin, chusunga hin, kong ho hi, lhacha ho in, suhtupna neipeh uvin tin, keima in, vailhahna taona kahin nei le, thalmun lama iche diu, ibonchauva hi, hilai muna hung kile kit diu, program jouse chaina hi inei diu ahi ti hi, gahetsah nom e. Hichun tuin, ibonchauvin, kimkhat na dinga apu, apa, a u, anao, asopi, Pu So le Touthang, tuni in, Bible Pathen in aseina, mithi le hi mihing umkhom thei lou. Leiset leivui a kiloi lou chu, leiset leivui soh kit ding ahi. In muna kona hi, cemetery lam ijotpi diu hitah jeh hin. Ama ingailut nau le, ija nau, vetsahna in, iboncha in, ani ding noh soh kit utin, condolence chomcha nei u hite. Jesun amanu jah a, Kei hi thokitna le hinna kahi. Eitahsan chan chu thi jongle hing ding ahi. Ama, nakanau le namitlhiu lonna ho thih hulpeh intin, ama akona chu thikitna aum tapoi ti hi Bible Pathen in eihil u ahin, tuni in i-it tah u, isah tah u. Kimkhat na dinga ajopa, kimkhat na dinga asopi a u anao, kimkhat na dinga apu, kimkhat na dinga a u ahin, kimkhat na dinga aloi ngaitah, kimkhat na dinga atohkhompi. Adam lai sungin kum 75 jen hi Pathen in ahin mapui jin. Ama in jong leiset lam hin, lhagao lam hin, inchen khosah lam hin, jalhang a hin khomanna lam ahin, lam chom chom in athei toh min inchen lou chen in sem a. Chule, kivaipohna dol a, khosung veng sung houbung sunga atha lai chengse, tongpan tah a pan le jing a. Tuni in, Pakai kum 25, alha lha 6, 30 June khu, Pathen in aleiset hinkho ana la. Tuni tarik 1 July lha 2025, ama kichaina inei thei nau hi tuni hin. Insung mite jouse Pathen in lungmonna apeh a. Chule Pathen thutepsa banga achunga guilhung hitah jeh hin, leiset leivui a kona kiloidoh, kiladoh, kisemdoh ahi jeh hin, Pathen in mithi le mihing umkhom thei lou dinga thutepsa chu tuni in, Pu So le ama lungdamsa hi cemetery lam muna hi koi diu hitam. Hijeh chun ama banga kilat le a, insung aji acha insung mite ahilouva le, khosung veng sunga ama banga kilat le a, umlouna dingin keima Pakai lhacha in kachatna kanei tan ahi. Hichun ama hi tuni a hung kipodoh ding hitah jeh hin, khosung mi a u anao sopi chengin ngailut le sahna in condolence jong kahin nei uvin. Pakai, tuni in lungmonna dihtah chu nangma um ahi jeh hin, insung mite lungmonna pe in, lungmon kadalhahpeh nahiuve nati. Pakai, tuni in ama kin hi kichai teng le, insung mite atouna mun, alupna mun, anehna mun, atohna mun hi ahin vet nauva, hia chu lunggimna le lunghoisetna ahilouva le lungmoina ahin nei jing diu ahin. Pakai, lungmonsah lhagao chu insung mite jouse thahatna napeh a, nathumop joh dingin nalhachan kataopeh nalai jin ahi. Hichun Pakai, insung mite lungmonna dingin chu nangma lungmon kadalhahpeh nahiuve nati chu Pakai, tuni insung mite in hiche tahsanna jal chun insung mite in maicham dangka a kona ahin loikhom uvin. Chule chun Pakai, gancha a kona kithat a, gancha a kona, hiche sagoi a kona maicham ahin loi uvin. Insung mite lungmonna nangman naumpi a, chule hitichun Pakai, hiche program ho hi kapu kapau lungdamsa hi cemetery lam muna kapui thei diu ahitai. Chikin ho jouse hi nangma thahatna chule nangma umpina ngaicha thucheng hijeh a chu chonset le thina kanung lai jouva thisan mangloi chadoh uva Nazareth Jesu mina katao uhi. Amen. Tuin isei ma bang uvin. Ading dan u hitin, verse khat le chorus khat la ana sao hitin, insung mite in suhtup ma dinga lom ho jouse, suhtup na nei uvin tin. Tuin, la khom ho in, verse khat le chorus khat la ana sa khom hite. Kei le Pakai na chu ho cheng, miten ho masa ding kati, chule aban teng le, Ipau lungdamsa thilong hi, acha hon hung pui in tin, chule insung miten ahin jui ding, mipi ho jouse ahung thei chan, hanmun lama hi, ama kinchaina inei diu ahin, keima in vailhahna, taona kahin nei ding ahin, chumasa chun Bible chang khat hin simin kate. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Thina hi muchi kitu tobanga kitu ahin, tahsa a thina hi thupi tep umsa, Pathen a kona thutep umsa ahin, mi nikho hi anikho jah tepsa ahi jeh hin tuni in Ipau hi, ama cemetery lam ijotpi na diuva hin keima in taona hin nei kate. Pakai, tuni in mithi le mihing umkhom theilou dinga nangma thutepsa kapau chunga guilhung ahitah jeh hin, hiche kin thenga hung kimangcha ding kahi jeh u hin, kaphat te ho jouse nangma mapuihoina le nangma umpina kangaicha uvin, boina thei lam chom chom a kon eichom khan uva, hiche kin jouse kahin chai uva, hilai muna hi nangma thangvahna kana pe kahse uvin, agao khat cheh in nangma neibop jouvin, neimapui jouvin tia thucheng hijeh a chu, chonset le thina kanung lai jouva, thisan manloi chadoh uva, Nazareth Jesu mina katao uhi. Amen. chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel nei um chu. Mu ka nung ka nung thangvah na ding. Sei, nang lang chu. Pathen in atepna nikho lhing ahi tah jeh hin, leiset mihemte, asopite chengin, sana dangka a choh jou lou hinkho chu Pathen a um ahin, tuni in chulai muna insung miten adeisah nalai, hilai muna hi ama lunglamsa hi koi diu ahi tah jeh hin, keiman pa henga kin ho nei theina diuva taona nei kate. Pakai, hilai mun hi ka it tah u, ka sah tah u, ka pu Solet lupna dinga insung miten adeilhenna mun laitah ahin. Hichun insung miten Pakai, apu apau, asopi pau lupna hi, hilai mun, lhan mun hi amu ji teng uleh, amu a dinga geldohna, lungmonna anei joh theina diuvin, Pakai, hilai mun hi Pathen lungmonna mun joh sopi joh in tin kahung tao ngai in ahi. Kin a, hepa, kahung lut diu ahi tah jeh hin, achat le ding ho ahin, mipi ho jouse kahiuvin. Hiche program ho jouse damsel a kachai uva, nangma thangvahna kapeh theina diuvin, khatchen lhagaovin nangman neibop jouvin tia thucheng hijah na chu, chonset le thina kanum lai jouva, thisan manloi soh uva, Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Nisim 1 July 2025 nikho in Pu Solet Touthang hi keima Gambih Pastor, Pastor Thangminlal Haokip in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina vuilimna kanei ahitai. Tuin, ingailut nau vetsahna in, ikhut jet nauva, songlhang khat khat, lei chibai lhahna anei te. Ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahung kai jou lhenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel nei um chu. Mu ka nung ka nung thangvahna dingin. Kipa thu isei uvin, thilpha bolnau chule Pathen in mailam a damna peuvin tin. Leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, ijeh inem itile nangma leivui bou nahin, leivui nale soh kit ding ahi je. Ijeh inem itile hiche mun mangthei hin, mun mangthei lou chu akivon a, thithei hin thithei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu mun mangthei jin, mun mangthei lou chu akivon a, thithei jin thithei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu abal lhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoi ham? Vo thina, namidenna hoi ham? Thina miden chu chonset ahin, chonset thaneina chu dan thupi ahi. Ijeh inem itile, i Pakaiyu Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin umhen. Hijeh chun sopi deitahte, dettah in suhlong hoi hilou helin pangun, gunchu tah in Pakai natong jingun. Natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi ti naheuve. Kin jouse chaina keiman Pa henga taona hin nei kate. Pakai, nathutepsa bangin tunin, he Pa, ka it tah u, kasah tah u, kapu Solet hi ahinkho nangman, he Pa, nateppi na hinkho chu ahitai chun tunin alungdamsa chunga kisa lal uvin, chule Pakai tunin leivui leiset a kiloidoh hijeh a, leivui soh kit dinga chulai mun a hin kahin koi tai. Pakai, kin ho jouse kahin chai thei tah jeh, hichan gei ma hin puihoi Pa nangma thangvahna kapeuvin ahi. Pakai, tua hi in lam jona che ding kahiuvin, ijakai jouse nangma mapuihoina thangvahna toh thua thuchang hijeh a, chonset le thina kanim lai jouva, athisan manloi chu doh uva, Nazareth Jesu mina katao uhi. Amen. Achaina tin, achaina la. Laise hin, insung mi ahin. Lungset pa Lal Christa.